Ẹse. Mẹ te sẹ owa, iye uwẹ vbe rre owa. Ọ ma rre owa. Iye ọ vbe gie ru. Kọ, wẹ wẹ odugbo uwa ne ọ rre, ọ rre egbe nẹ, ọ vbe fiẹ. Kọ. Emwa na mẹ na wẹ ne uwẹ a rrie ẹzẹ, ọ tuẹ egbe. Uwa tuẹ egbe. A ye otu ẹvbo ẹre. Ẹzọ la wa eva egbe. Mẹ i gie uwẹ ẹzẹ. Ọsẹ ọmọ, ẹ yo bọ uwẹ, wa yo wẹ ru. Ọ wa dodo tota ke wẹ, wa ne, vbene wa khian vbe gbe uwa. Uwẹ re tota. Tota. Ẹ ma wẹ vbe rhọkpa. Uwẹ i ju wẹ. Ghe vbe ẹse, mẹ ke ju evba. U ye tota. U ye tota rre. Iwẹ ne u ju lele emwa na rre, ya ka du ma ka ebo ni zẹ. Yobọ. Na rre. Na biẹ ye usẹ rẹ wa biẹ ye wa. Na biẹ ye sọn wẹ, ọ wẹ iran iyobọ. U la owa nia. Ni sọnu ẹ. Je la wo la ọ. La, I da ku ẹmwata te na wo ni gbe a rẹ zẹ ijo. La wa ijo. Ijo. Je se mi ẹ bi uwẹ na, ki gbe wo mẹ. Ah, gbe wo mẹ, gbe wo mẹ. Ẹ ti jọ. Ẹ ti, ẹ ti. Ah, ẹ ti. Ma miẹn uwẹ nọ rrọọ. Ẹdẹ ne I gha werriegbe miẹn ruẹ vbe owa na, ya do hian wẹ ya kun. I je emwi wẹ ya khian iyobọ, I ye iyobọ ya khian uwẹ. I ya wẹ wẹ gbe wẹ, ma ya je ne ọ gbe iyobọ, ma gbe a gha gbe. Wa bọ isa wẹ ogie na. Vbene wa khọn, wa re nọ. La, wa vbe sẹ ne ovbi ẹre nọ. La wa ne uwa yan ladian. Ẹ ukpo. La wa ẹguan. Ẹ ukpo kpọ yọ gha khe. A khe. Owa wẹ ye, I wa vbe ko emu ayọn bu. Ẹ, bu a te wa. Ọ ni gia ru nia. Hẹn? Wa bọ khian. Ye ẹre ọna ne ya la wa. Ma wa khẹ okelo rhie fo. Ẹ ba kẹ. Odẹ ẹ. Ọsẹ mwẹ, ẹre uwa do ẹdẹ. Ẹ, u ghi a khama mwẹ wẹ, ọvbokhuo ma dẹ, ima vbene ima wa kpọlọ sẹ na. Ba sẹ na wa la wa vbene. Ọ wa gberra, ẹ, tuọ ma. Ẹ, dọmọdọgbọ vbe tu uwẹ ne ọ yan wa. Wa ghe rriọ wẹ tuọ wẹ. Ma na ne ọ vbe do tuọ wẹ. Ọ ma vbe te rhan ne ovbi khama ima wẹ. Wa bo wa. Ẹdẹ yin kẹkẹ ya. Iya, vbe ọ rhie ye owa ra, ne ọ na kẹkẹ buẹ. Vbe ọ rhie ye owa. Wa ma ẹdẹ miẹn okhuo ẹdẹ. Wa miẹn emwi ne ọ rhie ye owa, mẹ gha ghe ya fẹ ẹdẹ miẹn okhuo ẹdẹ. I vbe miẹn ọghẹ, ne I ghe emwi ne ọ ye hẹ vbe egbe. Ẹ ghi gbe gue nẹ. Ẹ gbe gue nẹ, ọ ghi mẹ te egbe na. Ah, ọ si ọnii rre. Oya ma sọ. De emwi okhuo ẹdẹ. Ah. Ma ka ya fẹ ko pọ, wa bẹ ba wo, ka ka ma rọ. Ọ ghi mẹ duọ na. Wa wẹ sẹ, wa rrie owa. Wa rrie owa. Ero ya ta na. Wẹ wa rrie owa. Eghe gu ẹguan ọvbokhan ma ti rhan unu tuọ mwẹ. Wa ghe dẹ gbe vbe owa. I ka kpa. Ẹ yọ gbe vbe owa. Ah, mẹ ghe ru sẹ. Ọ suẹn awia nẹ, ma o. Ah. Ọ na suẹn awia nẹ, ma gha. Ne ọ ghẹ ma sẹ. Ọ khun wẹ dẹrọ, ẹki ọka wa yan wẹ yo, wa tie ẹki ọka ya rrie buka. Eku a sua wẹ. Ọ kha ma tuọ mwẹ, ọ kha ma tuọ mwẹ. Wa rrie ye owa. Wa la kpo agbọn, o la yọn. Ya ọ te de miẹn wan ghe ne ọ tan sẹ ne ọ rrọọ. Ọ gha ju ye vbe rẹ. Wẹ vbe oyi yo. Ẹ, iyobọ. Ọ sọ wẹ, wa. Ẹ, wa na miẹn wẹ, wa miẹn kpo ha. Iran ni wẹ ru. Ẹ, ọgagbo. Wẹ ọ da na. Ọ ke miẹn ẹbọ, iko ede, ọ ke ya talẹ ne ima. Ọ wu miẹn, u ma sẹtin tue ehe. Ọ wa ru ya miẹn, vbe rẹn wẹ, a ru ya miẹn ni wẹ, a ya ẹghẹ ọma vbe, ọ ya ghe u riẹn sila. Wọ vbe suẹ vbe ya suẹ. Vbe u na vbe rẹn wẹ, ọgagbo na, mu wẹ, ẹ ọ ma kẹkan. Ha? Ẹ ọ ma kẹkan. Erha Iyobọ, ẹmwẹ ne ọ wa tama mwẹ ya na tama mwẹ. I wa kakabọ, ọ wa kakabọ zẹ mwẹ wẹ ọmwa ọre ya ghẹ, ghẹ ne ọ ga gbo ni. I sẹtin tuẹ, rhunmwuda ọ rhie aro nọ. Ọ rhie aro, unu mẹ na, mẹ na ya tu irẹn, ọ khian, ọ khian, irẹn yọ, ọ khian ẹbọ yọ eke. I mẹ ti tuẹ, rhunmwuda ọmwa ne ọ wa ta ẹmwẹ ne a wẹ ima sẹ, ẹmwẹ ne a wẹ ima sẹ. Mẹ rre unu mẹ na ya tuẹ. Ọ i wa rhie kankan kherhe yọ ni, emwi ne a wẹ miẹn, emwi ne a wẹ miẹn, tuẹ ya. A na tuẹ ba. Ọni wẹ ti mẹ ba. Ẹ, ebi tama. La wo wo. Rhie mwẹ lẹ vbe ẹvbo na. Rhie mwẹ lẹ. U na wẹ, rhie mwẹ lẹ he. Du uhunmwu ẹgbegbe, uhunmwu owẹ, ọmọ ẹgbegbe. I ka bọ rinmwian wọn. La wo wo. Du wa vbọ na gui, kie rre vbọ. U gha miẹn, tuẹ. Kọ baba, otu ẹgbera, otu ẹmwẹ ne ọ rhie ọmwa ẹre. Ọ deghẹ ọ mwẹ ke wa vbe ọgagbo na vbe egbe, vbene u ma vbe ovbi mẹ jẹ, wa wegbe, ọ wu ọma mobọ wegbe ọma. Wẹ a miẹn wẹ tuẹ yi. Afianma rrọọ, uhunmwu a wẹ a si vin, ọ ghe a si vin. Bẹghe wẹ, ẹ na kpa te lele ra ẹdẹ wẹ ni. U vbe ye ẹzọ ne u vbe ya dọ. Uhunmwu dan ne ọ ma ni biẹ. Ọ zaghe owẹ, ọ zaghe ya kua. Ẹ rrọọ ẹre. Wa wẹ na rhie igho rre nia dẹ, emwi na miẹn bẹghe agbẹgbo. Erha Iyobọ wa kha. Ovbi ẹvbo. Ọ rhie ọma ẹkẹzẹ rre. Ọ rhie. Ọ rhie. Ọ rhie. Ẹ, ọ wa gbe kabasi. A ya gbogba yọ. I wa rhie ẹzẹ ghe ọma ẹkẹzẹ rre. De emwi ọ vbe ru ovbi ta. Ọ rhie ẹzẹ. Ne uwẹ a dee, ọ khan ne gba rhie ẹzẹ. A? Ao, Iyobọ, ohu uwẹ na kẹkẹ ohu uwẹ na te ọ wa ẹzẹ. Ẹghẹ ne uwẹ na do ga yi mẹ vbe obọ erha mwẹ, erha mwẹ ma khama wẹ ghi mu ye yan o. Ọ ma tama wẹ a? Iyobọ gha ye ẹzẹ, ọ ya ivbi a? Vbene ọ vbe ke ẹzẹ dee ne ọ gha ke ẹzẹ rre, ọ rhie erhan, ọ ku erhan rre do le evbare. Erha Iyobọ ẹmwẹ nọ a? Ẹmwẹ nọ. Rhunmwuda wẹ, vbe imẹ ya ga ye odọ ghe erha, I ma vbe kha wẹ ọmọ ne u khian biẹ, ọ khian guọmwadia mwẹ. I ma vbe kha wẹ ọ khian le evbare mẹ, wẹ ne I rhie, ọ khian le evbare mẹ, wẹ ọ khian wẹ ya fẹ mẹ. Wa na ghi miẹn wẹ, akpakpa ne ọ la wẹ egbe, ẹ u do ya Iyobọ egbe. Ẹ i wẹ ka bọ rinmwian wẹ. Ẹgun ẹmwẹ ovbi ẹghẹghẹ, ovbi ẹghẹghẹ. Ogbe Iyobọ. Rhunmwuda wẹ ọkpa ni gua agbọn mwẹ, ẹ ni. I ya ẹguọ ọmwa ku. Ọni mẹ wa vbe gualọ vbọ. Rhunmwuda, de te Iyobọ ẹghẹ uhunmwu irẹn gua sẹ vbe ọ rhie agbọn. Ọ gha kue ne ibiẹ nẹ, ibiẹ lele. Ọ kue ne ibiẹ lele. Asọn aro gu gie ọkhọ mwẹ ra gua, ra gua. Mẹ ni ra wẹ sẹ ọkpa ni kẹkan miẹn rre ladian vbọ. Ehe, oju gbọ ni ọjọ erha ọ ye ẹzẹ. Emwi ne uwẹ gualọ miẹn. Idẹghẹ ke mudia yi nẹ. Idẹghẹ eko hẹn na gbọ ọkhan na di ne emwi. Sokpan, Osa rhunmwuda kẹkẹ ne ka, iran khian kue. Imẹ khian tama uwẹ na, ẹ gie emwi rhọkpa vba ẹre. Inu gba gu ẹguan na, ẹ gie emwi rhọkpa vba ẹre, rhunmwuda wẹ emwi gha vba ẹre, ukpokpo la si, a la si goigoi, ẹ khian nọ. Rhunmwuda wẹ, ọgbẹyẹn gha lẹ, ẹyẹn na gbe, ọ vbe gha lẹ khian, erriọ khian ye. Ọmọ na ye vberriọ, ọmọ na ye vberriọ ne usọkpan na, uhunmwu da hia fẹ ne I ya gu ẹguan. Ye miẹn vbe ọ sunu, ọ gha sunu, owa na, ẹguan. Uwẹ emwi rhọkpa, uwẹ emwi rhọkpa, erha Iyobọ. Etẹn ne Iyobọ ye je, mu ma vbe a da na odẹ ye biebi, wa, wa kọn wa. Ọwẹ ọ wa kọn ẹsẹ dọ. Odẹ kere owa. Odẹ. Odẹ rre evba. Ẹhẹn, la. Èèyàn ní ìwé rẹ la amẹ nọ fure nọ. Ọdẹ. Uwẹ wa ya kpo rre, uwẹ i wa sọgọ sọgọ. Baba. Boy, ehi wa ye sẹ. Avbe wa de ku ezi. Ena, e ma rhie ọna zẹ vba. Emiọnmwẹ. Wẹ nian, wẹ wa vbe su vbe ide, wa bọlọ sẹ ọdẹ vbe na ye. Wẹ lẹ ya. Gẹrẹ. Gbeze ukhwẹrẹ. Gọ egbe wẹ lẹko lẹko. Iyu ọbiọ. Ọdẹ. Ujẹ. Ẹ wan. Dẹgbe, dẹgbe wẹ na, dẹgbe wẹ. Ise. Wẹ, okay, a rhie ya mwẹ gu wẹ. Wẹ yan mwẹ mu ẹdẹdẹ. Ọghe fẹrẹ. Go. Sa mwẹ mwẹ ngọ. Awọ. Yep. Ẹni ẹ kpọkọ ẹre ọba. Mẹ nọ o, damọ. Etu ẹre, damọ sa. Oya, mẹ nọ o, oya ye. Oya mọ. Kuyọ, kuyọ, kuyọ. Kọ, iye ya wo wa. Eya vbe ma, ọ wẹ vbe wo. Sa wẹ sẹ. Uwẹ sẹ ọbokhian. Iyo. Usedian. Imoto ẹre. De nọ ma nọ. Inọ ma nọ wa ka bọ. Damọ, damọ. Uwẹ sẹ. Iyo. Eni mo bọ wa sẹ edian ba. Ọ kan avbe arriọba ni sẹ ma kporriọ. Ne iran wẹ, iran wẹ do fi ẹvbo ima na werriẹ, ya khin ne ma. A ma ghi iran so, a ma ghi iran rhie. Eso dẹdẹrriọ, iran wẹ ya mu ebọ ne ima. Eso wẹ ya mu school ne ima. Iran i ta nẹ, iran ghi mu ẹsẹ. A wa bọda vbe orhiọn na ni vbe sẹ emwa. Wẹ sẹ, ọmọ ne ọ khọ rhie evbare okuẹ, ẹ, okhe. Idẹghẹ sẹ vberriọ wẹ, ọmọ ne ọ mẹ a giẹngiẹn ọghe ẹvbo na, vbene ẹvbo na khian ma ẹ okhe. Ẹ i ye. Gelegele nọ. Emwa ni bun gele rre wẹ iran do dọlọ ẹvbo na yi. Ya sẹ egbe vbe iran tie de network, ọ wẹ iran tie ẹre biẹka ni. Ne okọta ye ni. Iran wẹ ọ nọ ghi fua efua vbe a ta ye. Vbe a ta nẹ. Eni na wẹ iran vbe rre vbe asọkpa, iran ma ghi vbe rre. Pati. Ne ọ wẹ vbe bẹ asikito ni ma. Ọ ma ye. Ọ ma rre. Emwi ne ọ bun, emwi ne ọ bun ne ọ gele te rre ẹmwata ẹre nọ. Sokpan mẹ gha i tọ na ma wẹ na, ẹghẹ na nian wẹ, ke ẹghẹ na kpa, ehia rre, iran gha mudia. Wẹ yayi. Kakabọ. Vbene uwẹ ta na. Idẹghẹ ẹre nẹ, ẹni ka o. Iran gha mudia. Wa dẹghẹ, wa eso nian, iran viọ. Akhuakhua. Akhuakhua na. Adẹghẹ nẹ wẹ, ọ yan ghẹ, ne a ya rẹn wẹ ma suẹn nẹ, ẹ na ya ke sokpan eba. Eba, ebebi. Ehia suẹn a winna nian. Iran i wa ve iro nẹ, a wa ghọghọ. Iran mu ẹsẹ. Iran suẹn a mu ẹsẹ ghe na. Emwa ta fun gbe na. Emwa dan kankankan. Eri kha e. Iran wa ro na kankankan. Iran wa ro na. Iran i tẹ fo ne kpati, a ghi rẹn nian. A ghi ru ẹmwẹ unu egbe iran. Ẹre ọ wa mu. A na rhie ọmwa vbe igbo. Ẹhẹn, uhunmwu ọmwa gha wegbe, uhunmwu ovbi ọmwa ghi ru. Ọ ma wegbe. Uwẹ sẹ, ne gualọ ayọn kherhe ru ya kan mu. Ọna mẹ ya tẹ mu guẹ. Avbe ọkpa deba ya. Aguagua, eri iyobọ nọ kpia. Ọ bu gbe tua vbe yan o. Si, idobo rẹ dẹ. Ọna mẹ ya tẹ mẹ wẹ. A si kenu je, ọ mọ so kara yọ. Ọgba. Hey, eri iyobọ. Uwẹ sọsẹ. La tọ bọ yọ o. Iran ba ne ofe vbe ighe. Vbe a tie ọghọ mwẹ na, ẹ, uyi sokpan, rẹn ọkpa ya rre ghẹ adọmọ vbe do a. Rẹn ọkpa ya rre ghẹ ọmọ rẹ do. Ovbi ẹre wa biẹ, ukise wa gberra. Ọ ma i rrie owa. Ghi bẹ ya. Ije mẹ. Ivbi ẹvbo ne irẹn te dẹghẹ o, wa gi iran guan. Ọmwa na gu guan, ọ ma gbe eto. Irẹn vbe ya ru. I khian miẹn ọkaegbo, ya ke odọ rre ban, ya guan kan. Ya dọlọ yi. Yi sokpan, ọ ma. Ya do wo owa o, ya do wo owa. Epa Dọmọsa. Dọbi ọtẹn mwẹ o. Ya dẹghe na, wẹ na ghe na. Ana Osazẹ. Osazẹ nọ. Yede! Abogia o. Osazẹ nọ kina. Osazẹ nọ. Wo wo ghi a gha kpa fo. Iwinna Osanobua nọ. Na gbe ye tata tata bọ mwẹ nodẹ. Wo wo ghi a gha kpa. Iwinna Osanobua nọ. Ebe ya fi gori luggage. Yo, ya wa ghe wẹ, I ya ye iyuẹ rre. Ẹmwẹ iyuẹ wa dan mwẹ, ukpi iyuẹ ye otọ. A wa dẹghe wẹ, a wa dẹghe iyuẹ. O, enu wu ọmwa re. Ogun ne ọ gbe iyuẹ, ọ ma rẹn, ọ ma rẹn ghẹ ru. Emwi ne ọ khin nọ wẹ. Iyuẹ ma gbe vbe ọ rre agbọn. Wẹ sẹ, baba, kẹghe a de na wa wẹ emwi ne gbe iye mwẹ. You know, I na wẹ okay, ne I vbe sẹ edian mwẹ do zẹgẹ lu meeting ye mwẹ, katekate wẹ, mẹ Wẹ sẹ, agbọn a ma wẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, obọ khian. Sa, ọ yẹ sẹ, I te lẹ vbe ọka gbo. Mo fua, la wa, ne ba mẹ sa mo. Yo. Anyway, eni mwẹ Osazẹ, you know, vbe u gberra mwẹ ban, I wa gu emwa guan vberriọ. I na wa dẹghe wẹ ọ ye ọmwa nọ ma ẹvbo khin. I do miẹn uncle mwẹ vbe ẹvbo na, Mister Osunde. Iyọnrẹn. Ẹ nọ rẹ a khian gberra Osazẹ zẹ vbe odọ ni. Ẹ nọ. Yeah, ẹ nọ, ẹ nọ, yeah. And I don't really know. You only know Sayo. I just want to know you better. Yeah. Eni mwẹ, ọ Iyobọ. Imẹ ro nu ye. All right, it's okay. Ọ ma, iye mwẹ gie mwẹ. A minute. Yeah, team your word, you know. I'd love to see you some other time. Ija, ija, you get me rọkpa. Unu mwẹ ni mẹ, I vbe tama ni mẹ ma wẹ. Uwẹ unu gbe vbe wẹ gbe vbe ye miẹn mwẹ, ba hiẹn mi gbe ba na. Ọ keke na ye mi gbe na guan, you know, just to know ourselves better. Hey. You might be my sister and sis, you know. Ọ ma, Osazẹ. Wẹ ọkpẹn ki vbe odọ ni wẹ kia. Wẹ unu mwẹ vbe na. I le wa gbera ni, make we share honest. Wa gẹ. Owa ne ukpo gie eva, owa ima wa mu. Wa sẹ evba ne uwu mẹ Iyobọ. Mọ na miẹn erha mwẹ, wa miẹn iye mwẹ, emwa ne ọ wu ima. Iran zẹ kpẹ. Iyobọ, wetin you so about? All right, later I try to check you out. Ọsẹ ni na wi oni vbe a rrie obọ nuẹn. Mọ keke ne ọkpọn na na uwẹ. Ọna sẹ ne I na tama ẹre kugba kẹghẹ wẹ ọsẹ nu a ya biẹ lele mwẹ. Ọmọ ọkpa kẹkan u biẹ ye owa, ọ ma rẹn ọmọ ọkpa ma vbe owa. I vbe a mwẹ ọtẹn ne okpia, I vbe a mwẹ ọtẹn ne okhuo. Ọkhẹn ne ọ vbe a ma eha ma enẹ, ọ vbe a ma. Eni ya gha rre owa banna, I kpa ye owa rre a rrie ore. Uyẹn ni ma gba guan. Ẹwẹn udu wẹ hiẹn la wọdọ na, gba han biẹ ba. Ọni wẹ ere ma biẹ ba. Etu tara. Ọsẹ, ọsẹ. Wẹ, ide ni deba wẹ wa họ ẹre, khian mi kina kẹ. Aho, ne vbe ya mi gbọna sẹ ghi vbe ban. Ọ wẹ si kpogho wẹ tọ tuorre, tuorre, ọ da tuorre. A wa rhie emwi kuẹrẹ kuẹrẹ, a wa re, a wa da. Ugbia ta na. Ẹkpo rhọkpa mẹ a mu. Ah! E post. Ọ de yan post. Ukpo de yan kpo. Ah! Vbe rhie gbokpo ni vbe ni ma. Ẹ na, e chicken. A wa rhie kuẹrẹ kuẹrẹ, obọ a wa da, mẹ gele rhie. Ọni ọ wọrọ mi wọrọ. Ẹ! Ni mi gu wan. Baba. Ye. mwẹ ne kpọnmwẹ egbe mwẹ ne dede wa hian le. Vbe ivẹ, ghẹ zẹdẹ rriarria ne ọ sẹ ota na, ọ ghwọrọ mi ghwọrọ. Ẹre nọ, ẹ ma khian, wẹ ya ku vbo e, wẹ zẹ kukuku, wẹ a jo, wẹ do vba evbare vbe pot, wẹ ne, wẹ ne ima khian ya lẹ. Baba, de ne ima khian, e je ma, wọ je ghwọrọ ghwọrọ. Wa tọ agbọn ma ruẹn, e chicken, chicken nọkhua. Wa rre obọ kan, wa de sẹtin kpaegbe. Baba, wa na ya mwẹ agbo gie. Vbene ẹghẹ sẹ na nia, a ma je ke ya do ẹre, wẹ hẹn ni gbele ne chicken. Mẹ ka to ghe ma wẹ dẹ. Wẹ te ku yo, te ku rre. Wa do vba chicken. Wẹ i ghe ma vbe ra ye egbe kan egbe ma gbe keke, wẹ mẹ ghe vbe sunu. Ọ de yọ. Wẹ ya ku, ọ ka bọ. Wẹ wẹ kine. Ọ ka bọ kpa mwẹ ọdún da, ne imẹ ya miẹn uwa eva ku iran na, ọ ghi na ro vbe ọhan na ẹdẹ miẹn uwa. I vbe yayi obọ ọkpa o, ne imẹ a rrie nian, I kere chicken aro wa ye. Ọ gba he. Ẹ vba ta. Ọ gba he. Hey, ye wẹ se, ye chicken ma ẹvbo na. Chicken. Ye wa khama ọse mwẹ wẹ, e chicken ma khian wa gbe owu ma vbe na. Wẹ se ye, wẹ se baba, I de. I ma gbe chicken. A wa rrie chicken. Ẹ o, ẹ ta, o di mi na. Mẹ te ọni gu wẹ gu. Ẹ o, ẹkẹ, ẹkẹ. Ma odẹ. Ọma, zẹgiẹ ta. Ẹ o, ima odẹ ni. Emwi ne ọ tama mwẹ na kuta ne odẹ te I wa ru ẹnẹ ẹdẹgbe. Ẹ na wo wiẹ na ya gu wẹ guan. Mẹ ma gu wẹ wa vbe ladian banbanna banbanna. Ọni odẹ. Vbọ khẹ? Ọ wẹ ghe ghẹ irẹn ọkpa ẹre yo ẹre wo wa ghẹ. Irẹn mama ne iran gba zio, irẹn mama ne iran gba ku, ọ ye irẹn ya yo ẹsẹ vberriọ na biẹ ba irẹn. Then wa ghi gie yi vbo? Odẹ na viẹ ba ẹn. Wa i khama ẹn? Ẹ khama ẹn na wẹ ne ọ zẹ egbe ghe ne I ka rrie. Erriọ nọ, ogu a zẹ mwẹ wan nọ. A ye udu ya wẹ mwẹ ọmọ. Uhun, ya rre, ma dẹ gberra ota ẹdẹ. Wẹ mudia, wẹ wa za oda. Ha, ẹmwẹ kpataki na khin na. A ma ta na use yọ ude, ude, wẹ a ya wo odọ. Iya, dọ vbene uwẹ gualọ vbọ? Ẹ, ọ vbene I gualọ vbọ, I wẹ, u ka bu aso lẹ ẹse. Ne obọ mẹ ke na kẹ. Ẹ, ọ vbene I gualọ vbe uwẹ. Ejọ nọ, asolo, asolo guẹn. Ẹ o, I do fi uhunmwu mwẹ ba nẹ, u kẹn ghẹ iya. Vbene imẹ ye wẹ sẹ ni, I ma ya. Ya ghẹ okpia na ne ọ wu ye odugbo vbe ẹdọ. Erriọ ọvbokhan khama wẹ, solẹ, solẹ, solẹ. Ọ ghi khian odugbo ẹtin na fẹ. Uwẹ na ni gbọ ni vbe sunu da mẹ a. Lahọ, vbene ẹtin mwẹ sẹ, erriọ a ruẹ sẹ, vbene ubasaka sẹ, erriọ ọ tọlọ egbe sẹ. De nene khin vbọ yi, ne ọ wu ye odugbo wẹ bẹghe. Wẹ ọ gie vu uwẹ ne uwẹ bu khian, wẹ ma bẹghe te owa ẹfẹ ye ovẹrre. Ọ wu uwẹ ọ ye hiẹ, wa baba na rhulẹ khian, rhulẹ khian. Ẹ rhunmwuda wẹ ne ẹvbo na bun odọ, wẹ na rhulẹ. Ma miẹn ọnii ne u kha nii, te ọ la nẹ ya o. Ọ ghi ma vbe uwẹ, ma i sẹtin yi igbinna vbe ẹmwẹ do ya ruẹ. Vbe eke ne irẹn te wa giagia sẹ vbene I solẹ sẹ nii, ọ wa sẹ vberriọ. Wa dudu wẹ o. Onurre, u do sun, u do sun ẹfo. Eban wẹ khian ma yọ, u wa wa solẹ. Ọmọ na ladian na egbe ọkhọ. Ọ wẹ. Wa wẹ sẹ kakabọ, katekate wa ne ohu ye. Vbene ẹvbo na vbe ye, ọ do kpogbe enẹ, ọ ya, a na wẹ na ghẹ ẹ lele ke vbe. Wa dia e, wa dia e. Wa ẹ gui wẹ, I ma ghi miẹn mwẹ ghi dẹba yọ na. Wa ma ta ye otọ. Odibo ẹvbo odọ nian, ovẹn ne ọ rhie ba ẹvbo odọ wẹn wẹ, okpia na rrọọ dẹrriọ, erriọ iran gu iran mu na rre iran. A gia eko a. A gia ya kua. Ovẹn i wa bire. Ma miẹn sa, ma miẹn, ma miẹn. Wa bọ khian, wa wẹ ẹse. Wa bọ khian, wa wẹ ẹse. Wa tama Baba wa tọ kpẹre. Dọmọ sa. Baba ma sẹtin buan. Kakabọ. Ija, okhian wẹ ẹnu, wa tọ sẹ. Wa wẹ ẹse o, wa tọ wa ikpẹ. Itu ikhuẹvbo. Wa kalẹ ne ọ dẹ vbe ni. Wa ya fẹ wa wẹ se. Ọ te jẹ vbe te kpaegbe itẹ mwẹ na ni wan. Wa wẹ se. Wa wẹ se sa. Ma ho. Eni wan zẹ vbe ọ wẹ ẹvbo ọmwa, ọ na mẹ rrọọ yi. Erriọ to khare. Kẹkẹ vbe gui eke na tan sẹ eva ke zaro. Eva na zaro, wẹ a gu mwẹ gbe egbe ni wan rẹn. Ma vbe do mu ukpa mu werriẹ vbe ẹghẹ ẹre, ẹvbo ne ọ rre dian na sẹ a ke sẹ owa na, ma rhie ukpa yọ. A vbe gberra owa na, ne ọ vbe rre obọ vbe obọ na, wa wa miẹn zẹ ọtiẹn ni nọkhua ni na tọn ni, na i do mu network yi, ma vbe mu ẹn yọ. Wa do ya. So, ma vbe do ghẹ ni wan rẹn, ẹvbo na kpa, ọ ghi rre akue adesẹ ne eva, ne ima ma emwi sẹ. So, ọ vbe ye compliment ya wẹ ne ima vbe do miẹn ọdiọn wẹ vbe enogie. Ugbẹn vbe vbe miẹn wẹ ọdiọn wẹ enogie, ẹre owa ni wan rẹn. So, ne ima lele rre, ẹtọ kẹkẹ ne ima ta, as far as wa wẹ ne ima guan. So, wa wẹ ẹse ni wan rẹn. So, ima vbe rhe do khama uwa wẹ, ma gha ya kodẹ kodẹ vbe compliment zẹ vbe ẹvbo otọ ne ọ rre ẹvbo na, ma mu ukpa ye ẹvbo na, ma vbe mu network ye ẹvbo na. Wa wẹ ẹse. Ọ wẹ erha ọkpa mu ẹgbo ni wan rẹn, ọtẹn mwẹ na, ọre Osaremọ Osaemida. Ẹ o, ọgbokhian. Ọtẹn na gha Lydia Osagiẹdẹ. Ọgbokhian. Ọtẹn na gha Blessing Unamure. Mẹ tobọ imẹ na gha Osagiẹdẹ wa egbe ne ọ ma ya. Ọgbokhian. So, ni wa, mama o, ni ma do ta ẹmwẹ ne ima mẹtin o, a i de emwi wa vbe sẹ uwẹ do. Wa nọ ta ga ima. Wa tọ wa ikpẹ ni wan, ọ ye ima rre ni wan. Wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Ẹ o, ọ rhie ma wẹ, ẹdẹ a vbe sẹ ẹdẹ. Ẹvbo ima na, ma vbe a mwẹ ọkpa. Kakabọ. Ma vbe a ba. Osa wẹ ẹse. Osa wẹ ẹse. Wa dia wẹ e. Baba okhian. Wa i ghe nene ukpa vbe ba. Ẹ o, ma ma wẹ emwi ne ọ ma gbadẹ. Ẹvbo ne ọ kọghe ọghuwa vbe emwa na, ma mu ukpa ye evba ni na. Iye, ẹ ti ma rẹn, wa ta ẹre nẹ ba. Sokpan a gberra ghi ima na vbe obọ odọ, a rrie odẹ odẹ do odọ. Ukpa ne iran rhie rre, ọ wa ba kherhe, ọ wa dọyọ. Amẹ ọ rrọọ yọ, amẹ a rrọọ, amẹ na rrọọ yọ, ukpa ni ọ do dọyọ. Ẹvbo ne iran ta na, Lydia. Mr. Osaremọ Osaemida. Lydia, ẹmwẹ ne iran ta na. Abi esi iwinna ni nana wẹ, caterpillar giẹn. Iran mu ukpa ne iran ni, ọ wẹ ne ọ rre odẹ do. Ao, iye, ọni e compliment ye, ọ ghi ma wa ba. Ọ wa ba ye. Ọ wa ba. Ọ wa ba ye. Ọ ba ye. Ọ ba ye. Ọ ba. Ẹko akakabọ iye ni mwẹ. Sẹ vbe wa ya iro na rre. Mẹ ka vbe ta sẹ vberriọ wẹ, ẹvbo otọ rre ẹvbo na, arriọba wẹ ne iran kpolẹ, iran kpolẹ kpolẹ sunu ẹghẹ ne ọ khin, ẹ i ye fo. Ẹ i ye fo. Sokpan ọ khẹke na vbe miẹn wẹ emwi ya fẹ ne uwa vbe viọ gie ima. Wa dia wẹ. Ne ọ sẹ, ne ọ sẹ duna. Asikito na, ẹhẹ ẹvbo na. Agua. Ọmọ gha khuọnmwi na, olulẹ, a ya mu ghẹ. Olulẹ, Ẹdo. Gbẹn ye otọ. Baba, ẹmwẹ ne u ta na, ọ ye mẹ vbe orhiọn, la gbẹn ye otọ. Asikito na, ẹrẹ ẹvbo na. Ẹrọ. A gha vbe tama imẹ wẹ, wa rhie ibiẹka ne biẹ na, ọ mu ọkpa ne biẹ ya khian. Iwẹ ọbọ ne ọ bọ. Ne ọ kia, ọ i bọ ra o, ọ i bọ ni họ. Mẹ ti ne egbe ma, ẹ ti wa ya. Wa gbẹn ye otọ o, vbene ya ta na. Owẹ ẹse kakabọ, wa sẹtin wẹ ne ima. Afianma rrọọ, ọdiọn wẹ kẹkẹ vbe enogie, iran gha dọlọ kẹ do rre. Iyẹn na, ọ ghe esi na, ma vbe ne iyẹn vbe ma ya. Wa wẹ ẹse. Vbene a khian ẹvbo. Wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Wa tọ wa ikpẹ sa. Wa rhie ẹdẹ wa wa. Wa mọ, ẹghẹ rọ. Eni wan, ọ wẹ ọbokhian wa gbe ima re na. Ọ gele kakabọ ye ma. Idanokpia, idanokhuo. La ne ọ ghi nọwanrẹn, kẹkẹ ne ọ ye obọ kan vbe mẹ yi, ọvbokhan kherhe ne a miẹn ima ka vbe wẹ, imẹ te sa ayọn ye otọ ni wẹ, ne ọ wa la vbe owo. Ọ fuẹgbe, ọkpa ẹmwẹ. Ya gbe. Sami da, Sami. Ọ wẹ sẹ vbe tuẹ, agbọn a ma wẹ. Ejire, a fe gbe vbe agbọn. Baba, emwi ọkpa rrọọ mwẹ orhiọn ne I tama ruẹ. Tama ẹmwẹ o. Ẹmwẹ ne ọ ma nọ. Ne ọ ma nọ. Ẹ nọ. A wẹ sẹ. Ne I ya la ẹvbo na kẹdẹ ọre. I mobọ wa mu sẹ vberriọ. Sokpan, I gha khian vbe ẹghẹ ne ọ ma kpẹ gbe na, Jesu, bẹghe a, bẹghe. I na miẹn ọvbokhan ọkpa vbe odẹ. I dẹghe ọvbokhan okhuo ni, ẹmwẹ na kakabọ wa ye mwẹ. I na tie ẹre. I tie ma vbe na guan. I na nọ wẹ vbe eni ẹre, ọ wẹ eni ẹre Iyobọ. Udanmwẹ mwẹ. Iyobọ. Ẹ. Ena. Ọghe ovbi ẹvbo na ye wa khin. Ọ na gha, I nọ ta sẹ mwẹ wẹ Iyobọ eni ẹre. Ọ wẹ uwẹ iran rre Udẹki vbe odọ. Aye. Iyọn, Iyobọ. Ọ mesi. Wa ma gui. Ẹ, wa ma gui. I nọ ta ni nẹ, vbene I ya ghe ọvbokhan okhuo ni, ẹmwẹ na wa ye mwẹ. Ẹmwẹ na ye wẹ. Ọghe nọ khin vbe ọ ta. I oni zọ ọse. Sobọ, sobọ. Baba, ẹ wa ni zọ ọse, I oni rhie ye owa zẹ. Iyesu zẹ, Iyesu zẹ. Ẹgbẹ iran ni, ẹgbẹ mẹ. Ẹgbẹ ni, iran ma gbe vbọ. Ka te Iyobọ ne wa sunu ẹna, ọmọ okhuo ni, ọmọ uyi, ọmọ gba koko akoko ẹre, ọ ghi mu uyinmwẹ. Iye egbe ya deba wẹ. Wẹ sẹ ọba. Rhunmwuda vbe iguẹ guan ni, emwi ekpasẹ mwẹ ọ khian, I gha ghe owẹ vbe otọ na wẹ ọna ọmọ na ma koko ẹse. Iyobọ ni. Ẹ na wẹ te a wa koko ẹse. Ma vbe ra eri ma ye. Mẹ ma gbe mwẹ. Baba, emwi ne ọ khin nọ wẹ, I ho ne u lele mwẹ ne I ya miẹn evbibiẹ ọre. Rhunmwuda, I ho ne I mu igho yọ. Idobo rẹ dẹ. Emwi ne ọ kpẹgbe. Vbene u ta na. I ho na rere wẹ. I wa guẹ rọ. Zaiza ni yan nọ to. A jẹ na mu igho yọ. I wa mu egbe. Ma wẹ I vbe guan, baba. Ọ na do nọ mẹ wẹ emwi a ye vbe ẹvbo na. Ma i tama ẹn. Ẹ na do tama ẹn na wẹ, owẹ erha mwẹ Osunde. Ẹ na wẹ iye. O ma ta fo vberriọ. Osunde, ẹgbẹ ma ni kpọlọ gbe. Owẹ ogun rhia tobọ ẹre. Mẹ rẹn vberriọ a. Mẹ ma rẹn vberriọ, ọ gha ghere. Oya, oya, oya. Vbe wẹ sẹ ni vbe ta sẹ. Oya, erha ni, erha Iyobọ ni, ima wẹ ye. Mẹ wa je ba ovbi ọtẹn mwẹ, ẹmwẹ ẹjẹ ni. Ọ rrie ovbi ọre. Ọ wọ gua ni. Lao, lao. Nọ, ọ totọ nọ wa winna iwinna ni rhunmwuda, ọ dẹ ye ọba. Wẹ tọ wẹ fo ni kẹ sẹ ani mẹ. Iye, erha iran ni, ọ ma si ẹgbẹ ni. Avbe ẹgbẹ vbe sunu ye ban. Ikue, eva rre uba to yan wẹ. To lẹ. Sokpan ẹgbẹ iran ni, iguẹ rrọọ. Ọma, ọma, ọba, I mu egbe o. Ọma, dobo rẹ dẹ. Ọba, I la owa ni. Baba, Iyobọ ọkpa ẹre owa na, gu mwẹ gualọ vbe owa. Ọmọ na sukẹ ibiẹ, ọmọ na yo, u khin ju ẹgbe. Iye, uyinmwẹ ye sẹ. Mu rre, wẹ emwi ne I gualọ ni, wẹ emwi ne ọ ye mwẹ. Ọ fu ẹgbẹ mwẹ, ọ khin ye ẹgbe. Uyinmwẹ ye ẹre, ọ wa koko na. Praise the Lord Almighty. Hallelujah. Si wan ni ma papa gbe na kpọn Osanobua. Ikpọnmwẹ Osa nọ yi mwẹ. Yi ma la kpagbe o. Ikpọnmwẹ Jesu nọ rọ mwẹ iyeke. Ọkpa emwi ne ọ da mwẹ vbe orhiọn. Ọkpa emwi ne ọ da mwẹ vbe orhiọn, Baba Jesu. Ọna ma ni ma, ọna wele ma ni ma ya o. Ọna fi ma kere o. Wa ko sẹ. Ẹni Jesu nọ gie ni ma tute. Ọna gele ma ni ma. Ikpọnmwẹ Osa, erha yi mwẹ. Ikpọnmwẹ Jesu nọ rọ mwẹ iyeke. Ya ọkpa emwi ne ọ da mwẹ vbe orhiọn. Ya ọkpa emwi ne ọ da mwẹ vbe orhiọn, Baba Jesu. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Pastor Jesus. Hallelujah. Tota o. Agiarosa. Agiarosa. Wa kpakpa ma wẹ ba gbele le gbere. Isamẹ ayo wa ban. La tie danmwehọ. Praise the Lord. Hallelujah. Ọ ma ya te ebe ne ọ wan ne uwa vbe emwa na ru. Hallelujah. Psalm 61. Preserve me, O God, From in you I put my trust. Nọyaẹnmwa Osanobua, ọ wẹ irẹn wẹ mu uwa ya fẹfẹfẹ. Ọ wẹ ẹse. Ọ wẹ irẹn gha dọlọ uwa, irẹn gha dọlọ adagbe uwa yi. Ọ wẹ emwi afẹ ne ọ du uwa vbe orhiọn ya fẹfẹfẹ, ọ wẹ irẹn wẹ ya ne uwa. Ọ wẹ ẹse. Ọ wẹ ẹdẹ ne uwa khian je church ne ọ gu ga vbe na, ọ wẹ vbene uwa ya rre, ọ wẹ uwa khian kpa. Ọ wẹ ọghọghọ ne ọ rre, ọ wẹ uwa khian ya kpa o. Yan kẹdẹ bọta vberriọ. Erriọ khare. Wẹ ẹse o. Okọ dudu. Ọ ma vbiẹ vbe owa. Wa gu vbiẹ, ọ ma vbiẹ vbe owa. Wẹ ẹse. Wa si ẹ nọ vbiẹ. Ẹ na si ẹ nọ vbiẹ. Ọ vbiẹ vbe church. Emwi ni dẹghe baba na, emwi ya na gha na iwan na susi. E ya pirua. Eso ma khuia ma. Eso vbe khuia, but Osa, ọ sẹ ẹre. Emwi ya fẹ ama vbe ẹdẹ nẹ na. Isẹ, erriọ nọ ye. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Wa gie aro Osa. Oya Osa. Wa gie aro Osa. Oya Osa. Yeah. Hallelujah. Akpagbe wa gie aro Osa. Gia rhie ekpọnmwẹ ni Jesu. Wa gia rhie irọnmwẹ ne ọ bu yi mwẹ o. Osanobua sẹ na ga. Igho na ya gẹ ẹbọ ọghe o. Wa gia rhie ekpọnmwẹ ni Jesu. Jesus. Wa gia rhie irọnmwẹ ne ọ bu yi mwẹ o. Osanobua sẹ na ga. Igho na ya gẹ ẹbọ ọghe o. Wa gia lele, wa gia lele. Osa wẹ ẹse ne da gbe ima ya. Osa wẹ ẹse ne da gbe ima ya. Pastor! Kọyọ. Come, mommy. Yo. Oh, uye ma wa ghe yo ghere. Wa ye kpo ya wa rrie. Edo miẹn na. Urhie do. Ye mo su, ma understand. No, de ma wa ghe vbe church he wo, he wo, u ma rre. Ne I wa ya rre ne te a dee, ne I ya rrie ẹvbo na, egbe ma vbe ọkhọ vbe ye ye. Ugbo, ugbo mwẹ wa gbe mwẹ gele otọ. Iran wa si mwẹ ọdọ ye ne iran wa wọ mwẹ ọdọ fua. Egbe ma rre mwẹ. Vbe ẹvbo na? Iye, ne I do gu yu owa. Ena wẹ rhie do ne I ya gba ọghe egbe mwẹ. Iye, iye, iye. Yo, dọnọ uwẹ wa kpa vberriọ ni, wẹ wa, e church wa vbe wọ ni ẹ. La wo wo, emwi church a ghi ye na. Ne I ka ya gba ọghe egbe mwẹ. Wẹ ne ọ re uwẹ na, wa la wa obọ ya de church ni sẹ, ne I ya gba ọghe ne ya wu fua. Ọmọ wa ko, wa gba ọghe church vbe dia. Ọmọ wa ko yọ. Iya. Ọ sẹ ne ọ ma na rre vbe note, a sẹ ekhọe, ekhọe, ekhọe ọ ma rre. Ẹo! Jesu ne Ọba. Ima vbe vbe rre khian ladian vbe lẹga ẹvbo na vbe ghẹ emwa ni da vbe sẹ ẹvbo. Odẹ, I ya yi ghẹ, u levba khẹ ma nọ. Ọzọ mwẹ wa gbe imẹ ọkhian ne ima khian sẹ nẹ kherhe. Ọ rhiẹnrhiẹn. Vbe a ni je mwẹ lẹ kare. Ya, mu mwẹ gbe ọmọ na. ọ ru ne ọ yọ ọmwa rua ko rua. I ma ru ne I rua wẹ vbene a rua ẹbọ. U tama ọ, ọ ye. Irẹn na ne ọ mu ẹ, ọ ma vbe wẹ. Ẹ na vbe ma mẹ. Vbe wa si ẹ, Iyobọ, ẹ i ta ye ma. Aro ọmwa ne mwẹ nuẹn, ọre ne ẹmwata, ẹre nọ. Irẹn wẹẹ, emwa ni bun rrọọ ikpia, eto ghe ma kpo, irẹn gbe okpia vberriọ. I ma rre do fi wẹ bẹbẹ ye. Ekhọe mwẹ hia fẹfẹfẹ, ẹ ya wẹ mwẹ ọmwa ni kere. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ te ma ya ye uwu gele wẹ mwẹ. Sokpan mẹ ma ye school. Vbene uwẹ vbe ye school na, uwẹ na rhie okhuo vbe ẹdẹ na wẹ igue nẹ ẹdẹ okhuo. Iyobọ, irẹn wa te gbẹn vbe. Eke ne a wẹ ọmwa ghe ọmwa rrie, eke ne a rhirhi na miẹn, a tobọ muẹn. Ebe ebi ke ikhuo vbe Ẹdo. Sokpan wẹ na, I wa bẹghe wẹ vbe Ẹdo ka o. Emwi wẹ na la wiọn. Uwu okhuo ne ọ ru emwi ne ọ ma gba. A wẹ vbene uwẹ wa mu egbe Ẹdo ka o nii. I bẹghe na ọmọ na mu na koko vbe ukpo uwa ẹre. Iyobọ, ẹghẹ ne khian kpẹkpẹ ba, emwi hia fẹ ọ dee. Ya dọlegbe suẹn iwinna ba. Ya suẹn iwinna nẹ, ya rrie iwinna. Iyo, iye mwẹ wẹ rhunmwuda iwẹ ọmwa a gbe evbare ghe. I ma ho, I sẹtin, u ye school, vbe iwinna vbe ukpo iwinna. Irẹn wẹ vbe wa ta, wẹ kakabọ wa kẹ. Ọ wẹ ebe ne ọ rrọọ nii, ma wẹ a gba khian nẹ. Emwi eso vbe rrọọ ne uwẹ khian rẹn, mẹ vbe a khama uwẹ. Eso rrọọ ne uwẹ vbe rẹn ne mẹ ma vbe rẹn. Emwi hia, ẹ a ye ebe o. Iye mwẹ nọkhua wẹ mu Osanobua, wẹ mu ebe. Ziengbe ne I si wan. Iyobọ, Iyobọ, Ogiolose, ẹdun ne khui ne ọ rre amẹ ghẹ ru khin. I wẹ mwẹ wẹ, I love you. Iye mwẹ gha miẹn wẹ, kevbe erha mwẹ, ọ gha kakabọ wẹ mwẹ wẹ, a rhe miẹn iwighi mwẹ, iye ghi Iyobọ, Ogiolose, I wẹ mwẹ wẹ gbe, Iyobọ mwẹ o, wa kue yọ mwẹ, tama mwẹ, vbe uwẹ wẹ mwẹ mwẹ o, I gha rrie Ẹdo, I ghi ye wẹ lele egbe. Iyobọ mwẹ o, Iyobọ mwẹ o, Iyobọ, Iyobọ. Ọnise, Ọnise, mẹ wẹ wa si wọn vbe yan na. Ọba, utana, da yi wẹ ya kue yọ, ye wẹ ya mu mwẹ. Ore wẹ ya fẹ, ẹ, kiri pata. Musa, iko yo nian. Te uwẹ khian kha vbe uwẹ ma dee. Ne ọmwa ne uwa vbe ore gba khian, ọ na wẹ na wa gberra fia, ma wẹ ka gba na. Ẹ, vbe ọghọ ni nọ rrọọ. Da na vbe miẹn vbe mẹ, ma vbe tu wẹ, wẹ vbe ka vbe tu mẹ. Ka di kue tu wẹ. A ma vbe guọ wẹ a vbe tu mẹ. A guọ nian. Emọ gba rre. Ọnii uwẹ ne ọ dia mimi na. Erha uwẹ tobọ ẹre, te ọ diguẹ tu mẹ. A ma mu uwẹ ne ọ dia mimi, ne imẹ diguẹ tu wẹ, ya gele to gele mu ye. Ikhuo nian o. Ọ ma la vbiẹ zẹ. Ẹ la, ẹ, pa, ẹ, ma emwi a tie wẹ ghẹ, pa Sunday, a gbagbe mẹ vbe ẹvbo na. Wa gbagbe mẹ vbe ẹvbo na. Ah, ẹ gu emwi, imẹ ma na tu wẹ, wẹ ka tu mwẹ. Ah, wẹ na, wẹ na ẹ gu emwi. La gakpa, wẹ nọ yo na ya tuẹ nọ. Wa i tuẹ. Wẹ mẹ, wẹ mẹ ya je. Eni a gele ba o. Ọkhọ mwẹ ọbẹ. Vbene iye na ye vbe rre iye rre. Iye, vbe erha kha ẹre irẹn wẹ egbe emwi ne iye ru. Mẹ na na khama erha wẹ emwi ima ta dọlọ yi. Ọwọ wẹ ne imẹ na tu. Wẹ emwi ne u tu ẹbọ na gbe diọn gbuẹ. Ẹn ko. Okọ ni wẹ ne ọ ghi miẹn, ọ ma ghi gbe, ọ miẹn ituwogo, ẹ mẹ ti vbọ. Osunde. Sunde a khian ibiẹka. Ma ya miẹn erriọ nọ. Ya si ugola wẹ we. Baba. Baba. Je. Ọni a gu wa gua. Ẹ i danmwehọ. Ekhue mu mwẹ o. Igho rhie vbe otọ. Igho miẹn ye, je vbe okun. Wa kẹ, sokpan ekhue mu mwẹ. Okhuo kpẹkpa vbe Osazẹ ọre. Ọ vbe Osuria, ẹgbẹ Osuria. Wẹ ka uya, ẹgbẹ Osuria ne ọ ya ta. Pẹlú ọmọ ya, ẹdẹ wa dọkọ ma vbe kere ya ne ke ni gbe gbe gbe. Baba, Ọ wẹ iran rrie. Ọgbọ o, wa ghi emwi ne ọ vbe rrie o. Iran mu nẹ. Ẹdẹghẹ. Ao, orinmwẹ, ọ gha sẹtin khin, sẹtin. I gha gbe viọ wẹ otọ rre, rhunmwuda wẹ ẹghẹ wẹ ẹre usẹ na ro. Suna ghọghọ mẹ vbe mwẹ ghọghọ ne egbe. Ehe, na vbe mẹ gualọ ke do a dee. Ah. Ẹ gie ke dee vbe, iyore iyobọ mu ye. Ya mẹ ikhe na. Ọsẹ. Baba, ọ wẹ iran do ne uwa. Mẹ ke viẹ ẹkpo irẹn rre. Ọ wẹ sẹ. Eo! Sọnù da si. Akpama, uyolẹ. Baba, ọ wẹ sẹ. Enikaro. Wa wẹ sẹ egbe mwẹ. Ọ ma gun mwẹ nẹ ra ne iran nọ mwẹ Osa ni ka vbo. Wa gie egbe mu mwẹ. Je, wa wẹ sẹ, ya khama ọse mwẹ ẹse. Ọma. Ẹ ru ẹmwẹ o. Yin baba. Ẹ ba mi gọgọ. Ọ gọgọ yo ze. Yo ze nọ. A wẹ sọ ẹne, wẹ miẹn vbene uwẹ gbe wẹ ka tọ. Gọgọ yọ. Wo miẹn nọ mu. Gọgọ yọ. Okpia ne ọ ya bu sọ bu ya ye. Oyẹn miẹn ọkpa vbe da ye uwẹ. Agbọn ma wọn ẹmwẹ. Agia! Mẹ rre owa dẹrriọ. Ẹhẹn, wa rhọha. Wa rhọha. Azẹn. Azẹn wẹ vbe khin. Gia ta ladian. Azẹn ọrriọ azẹn. Emwi ne okpia rẹn okhuo rẹn. A na do zẹ miẹn wẹ okpia okhuo azẹn khian do khe egbe. Esagiẹn ọkpa lu ima. Hey! Yọ ọgbọ ọghọghọ yi na. Inu wa dọmọ sa. Dọmọ na. Kuyo, kuyo. Vbe dia vbe ye sa. Arugbe. Ekhue kevbe de vbe odọ vbe ọ vbe ye hẹ. Ah, avbe kpọnmwẹ Osanobua. Uwẹ sẹ ọbokhian. Osa yan ẹtin. Ovbi wu mẹ ru nẹ mwẹ na wẹ. Deghẹ okhian ma. Yeah, okhian ma. You know, sometimes, ọ khẹke ne okhuo na kha wa ru ẹmwẹ, na gele kakabọ rẹn sẹ owa ne ọ kere. You understand the answer? Ne ima ke ku kẹghe a dee, ẹna i do tota ro ẹsẹ vberriọ wẹ ẹghẹ sẹ ne ẹvbo na do egbe na sa yọ. Ẹgbe obọ eva ke ẹgbe owẹ ke ẹgbe imẹ. Iro na tota, na wẹ emwi ne ọ kan ẹmwẹ ọse mwẹ ye obọ. Ẹ ọse mwẹ na dee. Uwẹ sẹ ọmọ. Atọkpẹ nọ. Ẹko ka bọ rhirhi mwẹ wẹ, wo do igbe kalobi yọ mwẹ ba ẹre. Yeah. Na gele rẹn wẹ ọmọ na, ọ guẹ. Emwi ọkpa nẹ ne I bọ ye o, ẹre na khin. I ma rẹn dẹ ovbi ẹvbo na ta vbe wa khin vberriọ. Ọghe ọnii rhọ nọ wan, ovbi ẹvbo na i khin. Ovbi ẹvbo na. Emwi ne ọ khin nọ wẹ, mẹ ma wa wan vbe edian. I ghe vbene u ya guan na wẹ, u ma guan khẹ ovbi ẹvbo na, vbene u ya i te Jẹsa, nene emwi Jẹsa. Emwi ọkpa ne iran mobọ vbe ta, wẹ vbe ọmọ, u họn emwi ne okpia na khare, ọ wẹ ghi eban wa ke sẹ ebe obọ khian. A biẹ rrie ọmwẹ, u gha hẹn wẹ ẹmwẹ ọnrẹn ye ruẹ, afianma rrọọ, ne a na vbe tama ọkaegbe ima, ne iran vbe do vbe gha dee ne a gba koko zẹ vbe rio, ne a ghi emwi ne ọ khian ye, ọ i na mudia vbe ọkpa. Vbene ọ ye ovbi mwẹ, a gbe ovbi mwẹ, wẹ a ghi fọn obọ ẹre mwẹ, ugbẹn ghi nọ, egiawẹ. A do miẹn wẹ ọmwa, ọ ya gbe egiawẹ ye ẹko, a tama mwẹ, a gua. Owẹ, owẹ, I gualọ, u miẹn egbe ẹre ne ọ mu sẹ. Baba. Wẹ ne ke ma tama rhunmwuda wẹ, emwi mẹ ke lọghọ. Rhunmwuda wẹ ma tama ẹre, susu guale guale nọ. Ẹhẹn, ẹre nọ. Orhuanmwẹ. Ọ ma ye so orhuan, ọtẹn mwẹ. Oh, it's all the same thing. It's all the same thing. Mẹ i wa ya nuẹn. Rhunmwuda ẹmwẹ ọ ye da mwẹ vbe ivbi emwa na nẹ. Yeah, erriọ ye sa. Emwi ne ọ khin wẹ, at first, I must appreciate your kind gesture. Ne u na zẹdẹ miẹn mwẹ ye, zẹ vbe orhuan ne ọ khian khian ẹdẹ na khuẹ. Ọmọ na koko sẹ vbe owa, ẹ i mẹ vbe khin. A wa kakabọ ma ẹdẹ mu vbe ya koko nẹ. Owẹ sẹ ọlọ mwẹ sẹ ne I fi ẹre mwẹ. A vbe rrọọ nẹ, a i do a ye egbe khian sẹsẹ vbe ẹsẹ. Mẹ ya fẹ ne otọ. Afianma rrọọ. Afianma rrọọ. Ẹdẹ wa ghi rhie unu yi, ba gi mẹ ghi. Oh, 2 weeks from now, you know. Uzọla eva nọ le. Yes. I ma ya rrọọ ni a ye gba. Ya ka miẹn ọkaẹbọ ghi ma nẹ, I gha nuẹn, ọ na wẹ iran miẹn uzọla eva, I gha vbe gu ọmọ tama mwẹ. Okay, okay, okay. Ọ ma vberriọ sa. Ọ ma vberriọ. Wa tama ọdiọn wẹ wẹ a wẹ diọn nẹ. Yeah, ọ ma vberriọ sa. Wẹ so. Wẹ sẹ sa. Wẹ sẹ nọ. Ah, baby. I'm about to go. Ọmọ, wa fẹ ko. Dọmọ sa. Dọmọ sa. Dọmọ, dọmọ. 2 weeks time. Daddy na ku yọ na, wẹ ne ka miẹn ọkaẹbọ nẹ. Erha mwẹ na, ọ ku yọ. Emwi ne ọ khẹke ne uwẹ wẹ gha wẹ the whole work on my behalf. You understand, please? Actually, I say, because I just want to do everything, you know. Wẹ vbe zẹ bu gbe bọ. Wẹ ghẹ, de mẹ je school Ẹdo, ọ ghi gbọna mẹ je sequence, sequence. Don't worry, time will come, you understand this thing better, okay? Don't worry, darling. All right, we are gonna do that now. This work. All right. Yo, bọ. Hey! Ẹse. Osazẹ. Osazẹ. I miẹn vbe ẹdẹrẹ. Da mẹ ẹrẹ do. Ọ ye ẹwẹ ke do abe. Ọ mwẹ ku mwẹ gu ya họn wẹ. Mẹ ẹrẹ do. Ma ye school. Mẹ na ghọghọ gie ọta ẹre. Ẹ do gha ta ta. I rhie wẹ egbe ne ọ rhie mudia yi, ọ họn emwi ne ọ ta, ẹtọ ne ọ fi mwẹ dẹrẹ ku. Ne kue yọ. Yobọ! Osazẹ, ọ na wẹ I han rrie wẹ. U na khama wẹ, u kue yọ. I wa kue yọ. Hey! Vbe ọ sẹ mwẹ o? Iyobọ. Vbene imẹ gu ẹ guan, gu vbe guan, vbene imẹ wa ya kue yọ. Erriọ wa ya ye phone. Ọ ya suẹn tie avbe ọse ọghe ẹre. Wẹ irẹn miẹn okhuo ne iran rhie nẹ vbe igue. Ẹmwata wẹ tama mwẹ na. Ọ i wa kpao. Ọ wa bu wa nọ. Wẹ ne erha mwẹ wẹ iran do rhie mwẹ o. Vbe mẹ mu egbe iran viọ emwa ghi rẹn rre. Hey. Ọ wa wegbe ne wegbe. Ọ wẹ irẹn ma nọ kpẹgbe. Ọ wẹ ima khian du ukpọn. Ọ gu ukpọn ọkpa, iran dẹ ne ima gbe wẹ. Mẹ va. Ọsẹ mwẹ o. Osazẹ. Ọ wẹ ima sẹ ukpọn ọkpa. Ẹhẹn. Mẹ ọ khian wẹ vbe iran tie ẹre. Asiebi. Iye. Iye na ji kpọkpa. Yọvọ, yọvọ ighọghọ nuẹn o. Osanobua ọ vbe. Isẹ o, isẹ. Ew, ọ da mwẹ, ew, ọ da mwẹ. Wẹ wa mwẹ ọdọ nẹ nian, ọdafẹn ọ do mu, ọ do mu a rrie Ẹdo. Mẹ ọkpa do a rre emwa. Ọ gha mu igho ye mu mẹ, wa lele mwẹ a rrie Ẹdo. Ivbi a vbe rhie igue do a tọ wẹ. La fian ko mẹ. Ya fian nuẹn yo bo igho wo nuẹn. Iye, osin gọ fi do a rrie Ẹdo, mẹ vbe a rre Ẹdo. Ọkùnrin ọ̀kan nọ. Ẹ wẹ gbogbo. Ima eva rrie Ẹdo na. Osaze. Mi àwọn ọ̀dọ̀ rẹ do, u vbe hian. Ya jo, uta nẹ, uta nẹ. Ẹo, ẹo, yo ba, yo ba. Ghẹ ta gbọn wẹ ne Osa. Ghẹ ta gbọn wẹ ne Osa. Ebe ne uwa kha sẹrriọ wẹ, u gha rhie ẹdagbọn wẹ ne Osa. Emwi ya ne, kemwi ya ne uwẹ ru, rẹn ye okhọ wẹ ya bọ wẹ. Banbanna, banbanna na, rhie ẹdagbọn wẹ ne Osa. Give your life to Christ. Give your life to Christ. Rhie ẹdagbọn wẹ ne Osa. Wa rhie ẹdagbọn wẹ ne Osa. Osanobua, so. Oh, sister. Excuse me. Ma tie ni wẹ. Iyobọ. Ikpo rhie ne ima dee, Osanobua dee. Evision ne Osanobua rhie ma rẹn. Iyobọ. Iyobọ. Ẹmwẹ ne imẹ tama uwẹ na, ẹmwẹ ne I zẹ ta unu mwẹ. Osanobua zẹ, ọ rhie ẹmwẹ na ma. Osa mwẹ wẹ da o, ẹ mu owa kpokpo. Iyobọ. Wa gui ni rhun. Wa gui ni rhun. Rhunmwuda wẹ, ebe ne ọ wa kha sẹrriọ wẹ, ọvbokhan kemwikemwi ne u nọ obọ irẹn, erha ruẹ nọ. Avbe te ivbi uyanghan ne uwẹ wa ye vbe igie owa ruẹ, Osanobua mẹ ruẹ. Iyobọ, emwi a tama wẹ na, wa do miẹn mwẹ vbe owa uga. Wa rrie odẹ zẹ vbe odọ nii, owa uga mẹ nẹ, ọre Irọmọ. Wẹ, Osa ni ẹmwẹ ọda rre. Ẹhẹn. Ọrọkpẹn zẹ, a khian rre odẹ zẹ. Wa rrie odẹ zẹ vba ni. A i ke miẹn urhe do miẹn mwẹ, ya vbe mu ẹmwẹ wẹ ye Osa, ye Osa obọ. Afiangbe Osa ju ẹre. Iyobọ! Iyobọ! Ẹsẹ, I dee o. Ẹhẹn, larre nẹ, a mu kia. I, u rre nẹ? Mu egbe nẹ nẹ. Mu egbe nẹ. A ya khian, ukpọn ni to ma rrie. Yo. I ma miẹn ruẹn. Ma mu wẹ to. Ekristi mwẹ wa khuọ mwẹ. I ma vbe a fi gba vbe to lẹ, ọ wẹ ne irẹn ye church. A mẹ vbe sa nẹ sẹ, na ọ rẹ. Kọye. Je ma miẹn gba vbe to. Na a vbe gba vbe to mẹ ne I ya rrie church. Uwa rrie. I ma rrie church. Pastor Moses, ẹ na ọ wẹ program. Ọ nọ ye, kọye. Jọ lele ima. Wẹ mẹ ri mẹ ati. Ah, ya, trust me now. Mẹ i fi obọ evun na, fi otọ ima. Iyobọ rẹ sẹ. Wa i gua vbe tua vbe ẹvbo na. Sare, ni ma cha sugar ya o. Ma guan. Uwa rhan wẹ ni. U ya rhie ne ọ ma wo, te ima ma bẹghe, I wa vbe. Lare, lare. Mẹ eva, oguguan abi ọmwa rhie ebe ima ne uwẹ guan. Wa eva ni wa eva guguan nian. Vbene ima sẹ ẹvbo na, lare wa eva, wa ti tu ma, wa miẹn ima odẹ. Ghẹ rhunmwuda erha vbe ijuẹ, eh? Ghẹ rhunmwuda erha vbe ijuẹ. Tama. Tama ne imẹ te guguan, ọ ma rre emwa ne imẹ gu. Ẹ wẹ mẹ guguan. Ghẹ erha vbe ijuẹ vbe ẹvbo na. Ghẹ erha vbe ijuẹ. Erha wa vbe. Ah, mẹ. Vbene a gu emwi. Imẹ wa miẹn wẹ mẹ a juẹ juẹ. I wẹ mẹ. I ye egbe ma khian. Ọ ghe vberriọ. Wa rria wẹ. Wa ghẹ, I wẹ ne ima wa wọ, ne I wa ẹko ye obọ ya sẹ eha nuẹn, vbene uwẹ wa je na. Rhunmwuda wẹ na i sa fian ẹwaẹn yi, ẹwẹ na, ẹwẹ ne ima ka tu wẹ. Ẹ mẹ wẹ. Ẹ mẹ wẹ. Ya kpa. Ya si ara. Wẹ rriọ, wa miẹn ne a wẹ. U ma rẹn, u ma rẹn vbe u gha ya guan vberriọ. Ẹ ko gbe mẹ ne uwa. A vbe wiẹ ne ima ma. A rhunmwuda. Wa ma rẹn ẹvbo na, wẹ ma gba ẹvbo na vbe na ta takhọ lele iran wẹ, iran ọ vbe ọ takhọ yeye, ọ takhọ, iran ẹghọ ọmwa sẹ ọmwa, iran gha miẹn iran mu ẹro vbiẹ, iran gha miẹn ọkhan iran mu ẹro vbiẹ. Ma tẹ, mẹ nẹ. Ma rẹn, ọnii ne ọ wa guigui nọ rrọọ, ọ wa miẹn ọmwa wa ghe ọmwa balebale, tuẹ ọmwa, okuo nọ. Imẹ miẹn wẹ, iran vbe ọkpẹn nọ, wọn ebo tọ gha gbe vbọ, wọn wọ khin. Ọ wẹ iran fiẹrẹ ye owa. A gha mu, a gha da ẹzi. Orhiọn mwẹ. Emwi ya ma. Irẹn wẹ a khẹ vbe ọ khian rherhe ladian, ọ sẹ na wẹ ne I ka zẹgiẹ a do miẹn. Emwi ne ọ khin wẹ, emwi mobọ rrọọ wa wẹ ọmwa rrọọ vbenian ne ọ khẹke ima miẹn egbe ye ẹghẹ. Wa lele mwẹ ye Ẹdo. You need ma wẹ vbe eso. You understand? Because of, you know, ya wẹ mọ ma nẹ, orhiọn mwẹ hia egbe mwẹ kun wa ya sẹ ikpia wẹ, ẹ ya ho ẹmwẹ ọnrẹn. I wẹ mọ okhuo ghẹghẹ, ima wa wa ẹmwẹ egbe ima. I wẹ mọ okhuo ghẹghẹ, mẹ a rhie uwẹ sẹ Ẹdo ba nẹ. I na wẹ emwi ya fẹ na ru ne ọ ka ghẹ gbe nẹ o. Ẹdo ka ọ, I ka wa mu a rhie epu ma ya suẹn, ma ya khuẹ. I gua khuẹ, wẹ zẹkpa mẹ na khuẹ, mẹ gua khuẹ vbe epu. Ya ma wẹ vbene a wẹ, emwa eso san yọ, iran gua wẹ iran ya mu gbe. Wa khian la ọ, ọ vbene iran ya ma wẹ, I wẹ ne u la ye ke mwẹ. U do ye one, you know, very bunk short. O, I ye egbe ni yo. O ye sinmi. Mẹ je nọ ban igbo a, I yo. Emwi ne ọ ma nọ, e guess ni ke yo, you know, we are chill with big girls. You know, we are chill with big girls later, you understand? So, yeah, my one, my bun, yeah, my way. I mean, some of my friends, you know, maybe I will do the barbecue. Wa miẹn erha mwẹ ni ye nẹ nẹ, I na rhie egbe wẹ nẹ. Yeah. Ọni mẹ khian wa wu na. You understand? My baby girl, okhuo ne uwa. I ma rhie wẹ, I ya ye wẹ dagbọn mwẹ khian gba. Ẹ tama vbe ọna, ọ ma te gba. Mi a vbe yọ vbe uwẹ. Say that again. Nọmọ. Kọ baba. Okhian vbe ọ khian. Ya do khian sẹ owa. Isẹ baba. Agbọn ma wẹ. Isẹ. Ẹdẹ ghi lọgọ wẹ hiẹ hiẹ. Isẹ, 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 isẹ. Wẹn wẹn o. Isẹ. Agotọ rhie owẹ yi. Iyọn nẹ baba. Ẹwẹ da mwẹ. Erriọ vbe di mẹ. Baba, mẹ ọ da, mẹ ọ i da sẹ. Dọghe ne wa khama wẹ ne ẹ jọ nian, ne ọ ta ye edian, sokpan wa winna. Ẹ di winna, ẹ di winna nọ. Baba, emwi ne ọ khin nọ wẹ, Uzọleba ya dọlegbe rre, zẹvbe iro ne ọ rre otọ. Vbene u ta na? Ya dọlegbe rre, rhunmwuda orhiọn mwẹ, ma vbe ọre, iro ne ima gba mwẹ, iro ni do mu ẹsẹ. Wa dia mu ẹsẹ. Da mwẹ baba. Oda mesi u miẹn na, uyinmwẹ wa la ma o. Kaka. Na otu abọ yọ o. Baba, ne wẹ ni do so gbe, orhiọn mwẹ. You know what? Ya ka bọ miss you. Orhiọn mwẹ hia fẹ khian ya miss you. Avbe iku vbe hia fẹ iwan ni sunu, wẹ ọkpa wa ro wa vbe hia o. Wa mu ẹre o, wa yọ ne irẹn wẹ igu ẹre rrọọ. Ah, sister, come. Come. Mi a vbe miss uwẹ o. Mi a miss uwẹ. Eri mẹ vbe ye. I vbe rre. Ọ khian gue wa khian vbe mwẹ. Ọba ni si wẹ. I ya ju khian ku nẹ ba. Sa wẹ si. La vbe na ta gia je rriọ o. Ẹ ga mẹ a kẹ gbe vbe yan. Ọ na wọ wẹ. Ẹko nuẹn ya bun mwẹ luggage wa. Enough yan na. Ore na miẹn na. Ọkiẹkiẹ. All right, yeah, bye. Baba, swimmer. Ọkiẹkiẹ. Iran ma jere. Na ko wa kẹ yan. Are na. Okhuo na kua wa wa rre. Ọ wa, ya ke ya na wa rre. Baba, wa dọmọ sa. I wa bo khian. Wa dọmọ, wa bo wa. Eti a bo wa. Ọ jẹ se. Iya ya wa. Dọmọ sa. Iya wa ma. Wa kọ. Baba. Ẹdẹ ni ma rre ni. Ndo i ka bọ jẹ. Ma rre vbe ẹdẹ ni, ne ima khian mu ukpa ye ẹvbo na. Wa bo khian, wa wẹ se. Ovbi do rhie aro sotọ ra owa. U ma te ye ji ya o. I ma ghi rhie owa ẹvbo. Ẹ ya ma, I ma vbe ko wa wẹ ka. Wa ma ghi ihe, ihe rre. I ma zẹ kẹkẹ, ẹ te gbe vbe, vbe wẹ mẹ. Enogie vbe gha mẹ wẹ, o vbe, ẹ mẹ do isa mi. Wa bo khian, wa rre nẹ nian. A, ima kpa ni, 2 weeks vbọ, iran rhie iyọvbe ne iran ya khian ni, avbe chairman vbe ma ni, iran miẹn accident, iran wu. Uwẹ okanrotọ uwa, ne ọ fi uwa gha didẹrẹ, kẹkẹ ne ọ ta kegbe vbe obọ ọkpa. Iran rhie ẹvbo ọvbehe a, I tama wẹ iran vbe mu kpa miẹn. Ẹre na ifimoto kpa, eni ọ ghi miẹn accident na rria. Irẹn wu uwa ne ọ rre dẹrọ, eva wa kpa wẹ. Ọ wẹ iran wulo, ọ gbobọ gbunu na khin. Iran vbe ye ẹmwẹ kpa vba. Ọ zẹ ma ma i sẹtin rre, ima na do tama uwa wẹ, rhunmwuda ọnii, chairman ima ọ wu, ma khian zi ẹvbo na khian ya wẹ burial ghẹ, ima ke zio, ma ke dẹgbe a dee. Ọnii rhie ma wẹ, chairman uwa ne ọ na fi ya na nian, a gha ru emwi ne egbe ẹre nẹ, ẹ wa khian zio yọ, wa khian gbe ya dọlọ gha dee. Iran eva ho, iran wa wulo. Ọ na gbobọ gbunu. Ọ guan dẹrọ gbaegbae. Ẹghẹ vbe ẹtin ne zaizai ni. Ọ na zẹ egbe o. Ama, ma họn, I gha vbe gie ọdiọn wẹ ima vbe hẹ, ne ọ ke ra tama mwẹ. Ma wẹ sẹ, gha wa ẹvbo ẹgbo mwẹ, a miẹn ọmwa ne khian yo. Wa kọ. Otọ ni gbe. Ẹ o, wọ́n ní sùnmù náà. Iya iwọ vbe nọ hẹ. Torí wa kha umama agbọn na, ọ ghẹ wo na wẹ, a gha wẹ ne ọ ma, ọmwa ni, ẹ ya kia, ẹ wa rhie. Ọ wa lorriẹ. Dọgba, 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 wa la ọ. Ei! Afianma rọ, irẹn vbe ne a ru, ya wẹ ne ọ ye wẹ si o, de ta i mu ẹbọ ne o. Na i ta yọ, ya wẹ na. Ọ ma vbe obọ vbọ o, na i vbe na khian. A ghi rẹn, a vbe pian pian do gha, ne ma nọ rrọọ. Rhunmwuda. Ẹvbo na, ẹ wa mu ẹmwẹ datọ. Vbenian, vbenian ma. Ọmọ gua gbe. Tiko, tiko, tiko. Oh, ya o ni ma wẹ. Ah. Ukpa na kẹkan na ni ma wẹ. Tiko, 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 tiko. Ini ma wẹ ọni sẹ. Baba. Ya ma otakpa. Uze ne u na wẹ mwẹ sẹ vberriọ. Ah. Ne a na miẹn wẹ ya wa nẹ emwi kherhe, ọ ma na wa duẹ mẹ. Iro ni rẹn. Oye, wẹ ọ nẹ ẹmwata na na. Erha ọmọ, ọ khẹke ne ọ gha ru ẹmwẹ ovbi ẹre. U gha miẹn erha ọmọ ne ọ ma ru ẹmwẹ ovbi ẹre, uwẹ ghi ra dan nọ. Levba sẹ evba, wẹ ọkpa ọvbehe ukpọmọ ọkpa ni, I ya ruẹ ku yi. Gbẹn ma vbe yu ẹzẹ gualọ ọmọ vbe na viẹ ba. Ọ ma rre. Kpakẹkan wa mwẹ na, ya kakabọ wa ye obọ. Kemwikemwi ne u rhirhi a gualọ, emwi ose ne u rhirhi a gualọ ne ọ rhirhi rrọọ orhiọn. Ta, edọ ẹnu ẹnẹ. Ba, mu jare ne ọ kpọkpọkpa. A wẹ ọkpa jare, sokpan a wẹ ẹmwẹ ọmwa ni mẹ nuẹn. Ọkpọlọgbe ri mwẹ. Ọkpọlọgbe. Ẹ o, iye emwi ma ha nuẹn yeye. Kemwikemwi ne u rhirhi a gualọ, I wẹ nuẹn. Biẹ, ọ vbe ma ghe rrọọ. Ọ vbe rrọọ wẹ ọkpa ẹmwẹ ẹre, vbe egbe ma mwẹ ku ni, rhunmwuda I ma ku ọghe uwa na. I ho ne I ru ọghe uwa na ba, ọ ghi bobẹ ne ima gha ku. Ọ ma, ya ma wẹ. Daji. Yo dẹ vbe na hin na. Mẹ mudia ma na sian, sokpan wa ka mẹ ba na. Wa de na dẹlẹ irhin nẹ, wa dọ na, wa dọ na, imẹ wa. Vbene u ya dẹlẹ emwi ne ọ ma na dẹlẹ gu mwẹ vberriọ ni vbe owa na, owa na i khian mu erhẹn yọ. Ọ ma sẹ vberriọ. Vbene ọ ma sẹ vberriọ. I dẹlẹ emwi ne ọ he mwẹ, ọ ghi ma eva. Wa mu ọmọ rhia ye ọmwa obọ. Ẹ o, ne ghẹ rhia ọ yo e, ọ ya mwẹ ẹvbo na ya. Uwẹ sakan wa ni, wa mu ẹrhia ye ọmwa obọ ni. Iye. Ya nẹ, sẹ vberriọ. Go nuẹn. Ọnise, ọvbokhan mwẹ nọ, ye gu mwẹ gu. Wa la ma eva wẹ kpo. Yo de, ọkhọ, ọkhọ. Ọ wẹ owa ne a mu erhẹn yi, ma sẹ vbe. Dọghe ne I dẹlẹ nẹ wẹ vbe gualọ, I gha ruẹ ne ọvbokhan mwẹ, uwẹ ne ọ wa sunu. Ota na, u wa mu egbe siẹn. Ne I rhie ruẹ ladian kherhe, ne ima gha dee, I dẹlẹ emwi ose ya, I dẹlẹ mẹ. Ẹhẹn, eva wẹ ta, ọ ma vberriọ. Tota, tota. Ọvbokhan mwẹ na hin. Obọ ẹre ọ na miẹn ose ne ọ guẹ. Ọmọ ose gbe vbe irẹn ọnrẹn. Iyobọ! Iyobọ! Ẹse, I dee o. Ẹhẹn, larre nẹ, a mu gia khian. I, u rre nẹ? Mu egbe nẹ. Mu egbe nẹ. A ya khian. Yo. I ma miẹn ruẹn. Ma mu gbẹdẹ to. Ekristi mwẹ wa khuọ mwẹ. I ma gbẹdẹ a fi gbẹdẹ to lẹ, ọ wẹ ne church. A mẹ vbe sa nẹ sẹ, na ọ rẹ. Oye. God. Te ma miẹn gbẹdẹ to. Na a rhie gbẹdẹ to mẹ ne I ya rrie church. U wa rrie? I ma rrie church. Pastor Moses, ẹ na ọ wẹ program. Wẹ nọ ye, kọ ye. Jọ lele ima. Jọ ye. Oh, Jesus, thank you. Bless you, Baba. Bless you, Baba. Pastor, pastor. Vbọ ye? Ọ miẹn mwẹ yayi ghe ẹmwẹ. Tota. Wẹ tu do miẹn? Do miẹn. Yayi ghe ẹmwẹ. Miẹn, miẹn ọkpa. Odi a di ọmọ ẹgbẹ wa ni wa ye. Ọkpa ma de ima mẹ. So, ẹ i do miẹn wẹ. Ọkpa ima na wẹ ni sẹ dia, ne u vbe le ru. Iyayi gu mwẹ wẹ emwi ọkpa i gha gbẹn ne Osanobua, Osa ne dazi ne ọ yi ma rẹn wẹ ne sẹtin. Uwẹ vbe yayi wẹ emwi ọkpa i rrọọ ne sẹtin. Ẹgbẹe wa muẹn. Emwi hia ne ọ da wẹ vbe orhiọn, Osa na a tutu emwi hia. Osa a ruẹ nuẹn. Uwẹ mwẹ ne I ta. Osa a ruẹ nuẹn. Ẹ fian ma. Ẹhẹn. Pastor, ghẹ bread mu guẹ. Woman of God. The word of God say, "Thou shalt not live by bread alone." Ẹ da fun ma fian, wẹ ẹghẹ ne ima ye na, ẹghẹ ne ima ya mu awẹ. A wẹ te ma i vbe rhie baba na, zẹ kpe vbe rhie nẹ. Ọma, uwẹ sẹ. Pastor, pastor. Pastor, oyo. Wa sẹ ye mose mose. Ya. Iran sẹtin gbe mwẹ ya imobọ. Iye, iye, avbe ikhuo na ya sẹtin gbe mwẹ ya imobọ o. I do bode ni ghe gberra ghe na ko. Abi ni wẹ gbe a ye ko, ẹ ya o. Ni wa gha do dẹ. I sẹtin. Pastor, pastor. Ye pastor. Ejo. Ah, pastor wa ru lẹ khian. Wẹ i miẹn ọmọ ẹkpo. Edi. Ẹ ya tama vbe ọse mwẹ o. Wa wẹ sẹ, Osanobua, Osanobua. Ọmọ avbe miẹn ya wọ wọ vbe unu uwa. Isẹ. Wa ma o. Wa ghọ ọmọ, wa ghọ ọmọ. Wa ghọ ọmọ, wa ghọ ọmọ. Ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ye koko. Ọmọ ne ọ ma gu mwẹ ye wọrọ. Ọmọ ne ọ ma gu mwẹ kpa ye dore ni gha rrie Ibadan o. Ọ ya wẹ sẹ o. Ọmọ lóde. Sigbo, sigbo. Sigbo. Ọmọ ma torí àwọn. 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 Ma torí àwọn. Ma torí àwọn. Ma torí àwọn. Ọmọ ma torí àwọn. Wa ya wẹ sẹ o. Sigbo. Wa ya wẹ sẹ o. Sigbo, sigbo. Sigbo. Baba ya ma wẹ sẹ. Eba wa ya wẹ sẹ. Àwọn ọmọ. Baba, I te wẹ Ozẹdi mwẹ nẹ. Ẹ o, ọ ma rre. Ẹ ma fe mọ mwẹ. Ọtiọnrẹn rre ma. Ii, ọrọre odẹ ọre ban. Ẹ ka nọ ẹ baba wẹ. Na wẹ emwi ne ọ ma gba. Dẹkẹ, ẹkẹ, ahẹsẹ do ne hia ebe ye. Vbene ọ wa rre emwa na na kọ ẹre ọmọ. Ẹ wa ka yọ. Sokpan, ọ do si ẹsọ rọ da. Ẹ jẹ o. Ẹ jẹ o. Baba ide. Wa wẹ sẹ o, wa wẹ sẹ, iwẹ wa wẹ sẹ. Yoba. Wa ya wa wẹ sẹ. Wẹ sa fi ke la tọ. Ẹ je ye ya fun na ogbe. Ọre ban. Wa ma fian ma, ọre ban. Ọ bia ti mẹ ne Osazẹ. Ẹwẹ vbiẹ ja. Adazẹ nọ, igho rrọọ. Ayamọ, ọre ban. Wẹ a miẹn igho, wẹ a miẹn igho, orhuan agbọn iyọmọ na. Adazẹ ovbi iyọmọ. Baba, I need this now. Baba, sokpan, a fi ma do a fian mwẹ. Ẹkẹ na, ọ kere ọ te sẹ emwa na ni nian. A na miẹn igho ma yerre na. Ẹ, wẹ, wa kun ẹkọ nọ. Iyọmọ wa wẹ sẹ o. Ẹhẹn, Sazẹ na mọ, wa sẹ na yi. Wẹ la nene uwẹ jẹ ma ọ yo tẹ. Ẹ, vbe ya gba wọn na nẹ, ugie do, a khẹ wẹ. Ọma, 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 fabọ yọ o. Ẹhẹn, a rua vbe, a wẹ ero dẹrẹ gbe ẹsẹ. Wẹ tie ẹre yo. Ẹghẹ jẹ ma ọmọ, a ọ yo tẹ. Sazẹ. ma yo. Wa wẹ phone rẹ. Phone rẹ te zọ yọ. Sazẹ na mọ. Ashebi. Wẹ zẹ gie ma khẹ vbe dian. U gie zuọ nẹ si e ya yọn ma gbe wẹ. Owẹ, u ghi rhie okhuo. Wa miẹn ehe fo. Uwẹ mu ya ru. Iyobọ kha iyobọ ne uwa do mu ye mwẹ na. Uwẹ gue guan. La wo. U ma ta, u ghi rhie. Mẹ wi khọ ẹ la, ọtọ mẹ wi khọ ẹ. Ọra mẹ na. Wẹ guan fo. Wẹ guan. Wẹ guan fo. Wẹ guan. Mu mẹ Sazẹ. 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 Ọ fi ẹre mwẹ ọ. Ọ fi ẹko yọ mwẹ ọ. Ọ fi ẹko yọ mwẹ ọ. Iya. Sazẹ. Wa sunu. Ya tie. Sazẹ. Sazẹ. Ọkpẹ. Ọkpẹ. Ẹ o. Iwa fo. Sazẹ. Ọre, Baba. Ẹ, Sazẹ. Ẹ, Sazẹ. Baba, ọ tama wẹ. Ije mi. Ọ tama wẹ. Ije mi kẹlẹ mi khian mi. Ah. Kiri gbe tie. Sazẹ. Ẹ o, ima shashi. Ima shashi, shashi, shashi. Ẹyin. Shashi. Sazẹ. Ọdẹ, ọdẹ, ọdẹ. Ẹ o, ma jọ. Ọdẹ, ọdẹ, ọdẹ la. Ọdẹ. Baba. Baba Sazẹ. Baba Sazẹ, no. Osa mwẹ, dọmwa ne iran tọ na ma, dọmwa ne iran ta ẹmwẹ na ma ne I khian ya gie ọmwẹ. Emwi ne ọ miẹn na, ẹko mwẹ te ziẹn. Dọmwa ọkpa ne iran ta ma ne I khian ya gie mwẹ na. A ya ta ẹre ye ẹbọ, ye ẹbọ ọkpa a ya ta ẹre na, irẹn ọkpa ẹko ẹre vbe ziẹn. Yebo. Bọkhi. Iye, iye, iye. Baba. Bọkhi. Ṣé mi a biẹ mwẹ o, baba? Ọ biẹ o. Biẹ mwẹ o. Baba, mi a wi ṣe mwẹ. Ẹ i wẹ. Ẹ i wẹ. Ẹ i wẹ, ọ ma dan. Ọ ma kpe yẹ wẹ. Ne ọ gbe ma sẹtin gbọmọ wẹ. Baba, vbe I wọ ma na ẹ? Vbe I wọ ma na ẹ? Ne ọ do gbe mwẹ emwi mẹ na. Asọn emiọnmwẹ, wa gu mwẹ viẹ vbe ẹdẹ gha mu. I na wẹ I te vbe viẹ vbe avan na. I vbe do a piẹn mwẹ ke ne otọ, vbe I wọ ma na ẹ? Osanobua, miẹn ka wa gbinna mẹ. Iran sẹtin wẹ, wa sẹ gba agbọn, sẹ ne I ya fẹ ya mẹ. La owa. Baba, la owa, wẹ ghi rhọkpa ru mwẹ, wa mu mwẹ, Baba. Awa, mẹ vbe rre ẹvbo na. Gu mwẹ ghi vbiẹ wa sọ, gu mwẹ ghi vbiẹ o. Ẹwẹ, de ni wa ma na na. Osanobua la. Gbagbe. Jesu ne ọ ke la wo wo. Kene je pite na o. Ẹ wa fian. Ẹ tuẹ. Ibi wo wa na ẹ na. Ọsẹ mi lọ. Akua, ẹ sẹtin sunu. Amọ. Yi, ọna gbobọ gbunu. Osanobua. Ẹ o, vbe a ya kpe iru ekita ne khian na wia? Hàn? Ọ si wa. Ẹ? Ee. Ẹ o, vbe a ghi ya rẹn ẹmwẹ ne ọ ta na nẹ? Ọlọghọ. Osanobua. Oko ni wo bo ya la. Iran ghi fi emwi gbe uwẹ, emwa anu na mẹ te guan, vbe ọ sunu yi? Ẹ o. Ẹ o, vbe khia wẹ a? Ọ khia wẹ. Mama, ohẹn Osa ni nọ rhunmwuda ẹre, te a gha ye mu ẹre, abi a ye tie ọnii. Ọ ma khian. Ẹ o wa hia. Okpia ni, wa hia. A mu ẹre yo. Osa. Ọ dare. Mama, ne sẹ. Ee, ogieva. Ọ wẹ emwi ne ọ kpọnmwẹ ọkpa ẹmwẹ ọ yi kpe. Utu mwẹ gha sa kọkọ wẹ ne ọ yan ẹdẹ wẹ tuẹ. Nene emwi wa sunu vbe ẹvbo ima na. Vbe ọ gu uwa vbọ mẹ, mẹ de vbene ọ ya sunu vbe eke ne imẹ ye ọ ya sunu vbe uwa. Wa fi ẹre yi ima rẹn. Ugbo wa mu unu kpo nian. Ẹyin ọkpa yan itu ugbo ni, ne ọ zọ ẹre rrọọ. Ayan mwẹ na wa dọlọ na rrie hia. Iyan ne imẹ ya gua kpo na, igho ne imẹ ya di iyan, usu igho nọ, ba ni ka mwẹ, vbene ugbo mwẹ kpọlọ sẹ. Iyan ne ọ ghi biẹ sẹ vbe ugbo mwẹ rriọ yi. Oko. Orhie fi. Ọnii vbe ugbo wẹ? Ẹ, ọka nọ rrọọ. Ọka wa wan ladian, wa ghe ọmọ ọkpọkpa, ọ ye bọsẹ bọsẹ. Vbene imẹ tae na nian, erriọ ogbẹde tae. Ma ya ni rre ẹvbo na, ma gha so. Ọ yi mẹ wẹ ne imẹ do khama uwẹ wẹ, nene emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo na, ọ ku vbe sunu da wẹ. Nana miẹn wa ma dẹ ọ na tie yọ, na rẹn emwi ọkpa, isi emwi ọkpa na rhie mwẹ obọ ru, emwi ne ọ sunu vbe ẹvbo ima na, na miẹn eke na miẹn ototọ ẹre. Ohẹn Osa wa vbe rre ẹdẹrriọ na, ọ na tiko. Ọ ghi tiko, ọ wẹ ne eni wan ẹvbo hia fẹfẹfẹ na mu ye ẹdẹkẹ ne ima dee ne irẹn na erhunmwu ne ẹvbo na, a ma rẹn emwi ne ọ khin zẹ. A tie awọ ekẹn, awọ na irhu irhu lẹ fua vbe eke ne ọ gha ye. Wẹ ma họn. Ehọn, erriọ ya sunu. Ọ yi mẹ wẹ ne imẹ do khama uwẹ, na tie yọ. Ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ sẹ rhunmwuda ọghe obọ ikpẹgbe vbe ẹkpo uhunmwu ibuẹ yo. Ọ mwẹ ẹghẹ ne ọ sẹ banna, ma na gha mu miẹn evbare nẹ vbe ẹvbo ima na, ma rẹn ghe emwi sẹ. Ọnii vbe ọ ghi mẹ vbọ o. Ọsẹ mwẹ, emwi ne ọ ma rẹn tae, sokpan ẹvbo ima na ke otọ wa dee. Ọ te vbe gha zẹ ye, vbe ne a i ye na, erriọ i wa ye egbe wa gu mẹ. Ẹvbo ima na ke otọ a dee. Ẹvbo ne ọ dia kọ ima na nian, ọ sẹ ghe gua. Ọmọ wa mwẹ iran khin, ẹvbo ima na iran na dee na gua, iran na dee na ye. Ivbi aka ni ka gbọrre, do a dee evbare. Ẹdẹ ne ọ de ye ẹdẹ ke ẹvbo ima, iran do ẹki ọvbehe. A ni wa miẹn wẹẹ, Ne I gu mwẹ vẹn bọ ukpo na, I na khin gu yan kpa, ne I ya sa ni ivbi Ogoja, ọ gu mwẹ gbogbo. Ovbi mẹ a khian fi yan ya khe nẹ ẹdẹ tọ bẹlẹ ọe, ne a ghi ye na mu ọ ghi ye obọ si iyan ne imẹ ya ru uhunmwu erhu na nian. Orhiọn efi na si ye otọ nẹ ẹdẹ ne ọ fi otọ do a re. Ne ọ ghi di mẹ sẹ, ovbi Asẹmọta ne ọ ke ko rre, ne ọ wa zẹ igho fi, wẹ guẹ họn. A wa wu nodẹ. Iyo. A wa ma vbe khuọnmwi, ọ wa da asọn vbe ogie asọn gie ni. Wẹ iran mu ye o, iran mu ye o, iran mu ye o. Erha vbe iye ke sẹ evba kevbe etiọn, a wẹ bẹn bọ ghẹ. Wa due na ẹvbo ima na, wa lẹ ẹvbo ima na rrie. Ẹvbo ima na kan. Mama, ọ gu iyodo tọ gu ovbi odọ, ọ gu ima tọ gu eno kpẹre. Ọni mẹ miẹn vbọ o. Ẹi na wẹ ne I do tama ruẹ, ne a rherhe tie yọ. Ọ gha ma ne ukpẹ, ọ ghi ma ne kiọkiọkiọ. Ne ọ ma na sẹ egbe da dọghẹ na nian, ẹ ma ma na ye ekabọ muẹn. Ọ gha sẹ egbe ima nẹ. Ọ ma o. Uwẹ sẹ, emwa zẹ hẹ nọ. I ra viọ emwa ba egbe na ya miẹn ọdiọn wẹ, na do te nẹ ne ọ rre na. Because ọna bun gbe. Ọ ma. Ọ bun gbe. Ọ ma. Iyobọ. Awẹ ma. Sokpan ọmwa mu mwẹ. Eke ru wẹ yi, ohan vbe a mu wẹ. Gu mwẹ guan, ohan mwẹ gbuẹ ra? Igho u gualọ ra? Baba, imina ne I mina vbe avan na, ọ wẹ gbegbe. Wa mina hẹ? Baba, imẹ wa vbe mina. Iye mwẹ na wa wọ mwẹ o, iran gbe oghian rua. Iye uwẹ, ọ na wọ oghian wẹ o? Ẹ, iye a yọ rre vbe. Ye ivbi iye mwẹ. Ẹ sẹtin sunu. Ẹ sẹtin sunu. Ọnii vbe tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ ẹ i yẹn. Ọmọ na ẹ na mwẹ wẹ. Ekhọe mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ ọmwa ọ mu akpa ẹre yọ, do ya miẹn umian na, ọ da, ọ da dẹghe wẹ. Baba, ẹ musa. Ẹyin. A vbe sẹtin ya wegbe ọre. Ọ ma te vbe mu akpọ ọmwa do ya, ipian ọmwa vbe mu otọ. Kakabọ. Eni ọnii tama ruẹ na khin. Ẹ ma fian ma. Ọmọ ne imẹ ghi biẹ, ẹ sẹtin ka ruẹ emwi. Awa! Ẹ sẹtin sunu. Isẹ baba. Iyuẹ, awawa, ẹ sẹtin gbogbo vberriọ. Ya fian ma ye ekhọe rre. Baba, wo, wo, iyẹn ni vbe ẹtin a na erhu. Sokpan vbe gu vbe a na erhu, kọvbọkọvbọ nọ i khin. Osanobua ne ọ mu ẹtin ni, ne ọ mu ẹgba. Ọ fẹ gha vbe la egbe. Sẹ ne I ya fẹ, fian mẹ vbe rua o. Wan, ẹ do han muẹn. Ẹ do han muẹn. Ọ khian daba koko ukpokpo lasi, a ma si gogo. Iyobọ. Iyobọ sa. Ma. Baba mọ ne uwa. Kọlọ ne wa i ru owa. Kọlọ nẹ. Ẹghẹ ya ya khọn. Ẹghẹ ya iye ya gu ọmọ khọn. Kọlọ nẹ. I wa vbe ghe, I wa vbe do kpọn. Na wẹ a vbe mu gie ovbi mwẹ ne ẹko vbe ya rhiẹnrhiẹn wẹ, rhunmwuda ugbẹnso ẹghẹ ne I vbe ya kpan kan wẹ, ẹko vbe rhiẹnrhiẹn mwẹ vberriọ vbe ke ẹmwẹ ọkpa. Ye, u do kpọn mẹ. Ye, u do kpọn mẹ. Wẹ sẹ, ye, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ye, ye, u do kpọn mẹ. Wẹ sẹ, ye, wẹ sẹ. Ye, wẹ sẹ, ye, wẹ sẹ. Ya, wa ya sẹ style wa mu sẹ. Kí ló mu sẹ? Keep muse. Cameraman. Baba! Baba o! Ọbọba, ma rẹn ne ọ mu iye. Ọ miẹn wẹ ghe brother rọ de biscuit nẹ. Osimi, àwọn ọmọ rẹ yìí, ọmọ náà bá kí ọmọ rẹ wá, yẹ bọ nìyẹn. Jamu, jamu na mu ọkpa. Ẹbẹ gbọ ghẹ ni. Ugbo si na. Ọ ka khuọnmwi ra? Ọ ma ka khuọnmwi. A ma vbe họn krakra ne ọ wa họn mẹ. Ijira ni. Ọni sọ mi. Ọni sọ mi, sọ mi. Ọni sọ mi. Eyi na sọ wi yi yẹn ghi guan. Etu akpẹ o, a rhie ẹko igba, ọni sẹ. Ọni sẹ, mu egbe toto, ọni sẹ, ọni sẹ. Ọni sẹ, mu egbe toto, vbe imẹ ghi yi. Wa khian khian na, wa khian khian na, ẹ. Iji ni. Ọ ma ka vbe ka, vbe họn krakra rẹ wa họn mẹ. A ma họn krakra. A ma wa họn mẹ. Ọni ẹvbo ni, okhuo ni, yẹn obọ mwẹ, yẹn owẹ mwẹ. Ah! Ah! Ọmwa vbe rrọọ nian ne ọ bu wẹ a gba vbe la. Mama. Wa zin egbe. Ọ fe dọ va nẹ. Ah! Emwi na keke na ghi kha. A gha ru ọmọ ne ọ sẹ a yu ọtọ. Ẹ i yo odẹ ọ wu. Ẹ i yo odẹ ọ wu, ẹ i yo odẹ ọ wu, ẹ i yo odẹ ọ wu, ẹ i yo odẹ ọ wu. Wẹ viẹ ni, wẹ viẹ. Zin egbe vbe nẹ, ivie ma kọ. Wa lahọ, a zin egbe ẹre, emwi ọkpa rrọọ ne ọ rre nẹ fo lahọ. Kọ. Ọ mu egbe toto ne a ye na. Ọmọ. Ẹ mọ obọ ma da. Ọ dọmwa. A ghe ra o, a ghe ra o, lahọ. Ọmwa vbe rrọọ, ma rẹn lahọ. Ọsẹ, ẹ vbe ya viẹ mu afian na tẹn mwẹ. Ah, kọ. Ọtẹn mwẹ. Hey! Vbe a tie na? Ne iran tama mwẹ, I ma te yayi. I na guẹ, ẹ vbe ya tama ọmwa na, ọ mwẹ do sẹ ọre. Ọ na wa eni ne u fa wu owa. Ọmwa ne ọ ka guan gbaigbai, u do werriẹ ghi vbe guan. Emwi sunu vbe agbọn o. Te ọ khuọnmwi ya. Wẹ gha nẹ mẹ dọmwa ne imẹ a nọ. Ọ na yi ye o. Ọvbokhan mwẹ ne ọ guan gbaigbai, ọ khian ebebebe. Ọ gbobọ gbunu na. Ọvbokhan mwẹ gha gu mwẹ guan bebebe, he, he, he. Vbene uwẹ gu mwẹ guan na. Ọ dẹnọ, ọ dẹnọ, ọ dẹnọ. Ẹ ma, mẹ ru, de eke ne ima muẹn yo, de ese ne ima zọ. A ru sẹ, ena mu kpa, ena mu arriẹn kọkpa. Vbene a gba ghẹ, vbene u gu mwẹ guan na. Ọmwa ne ọ ka guan daidai, a wa ghe odin, I wo owa. Ẹ ma fian ma. Igho nọ. Igho nọ. Ọfo. Ẹ ma fian ma. Bebebe, bebebe, ẹ mẹ ghi mwẹ wọ. Ko ẹ ma fian ma. Sẹri oko ma o, ẹ o ẹgbe, ọ vẹ agbọn da to. Ẹghẹ a sẹ, I ka ma gha mu ne yin. Ọ ma rhugbe o, ne iran tobọ ọ vbe sunu vberriọ ni o. Ẹghẹ a sẹ, ọ vẹ agbọn da to. Ọ vẹ agbọn da gbo. Ii, ẹ o. A miẹn otọ ya. Ọmwa ne ọ ka guan, obọ ghi ẹzẹ kaka. Obọ ghi ẹzẹ kaka, mọ gogo ke emwi ne ọ ta. Ọ wa ghi odin. Ọ na wegbe. Ọ na gbobọ gbunu. Ẹ o, wẹ gbe ma o, ẹ o. my eyes unto the hill, for where cometh my My help cometh from the Lord, which made heaven and earth. Baba, bọ khian. Iyobọ nọ mwẹ. Ọ gha kalẹ kua. Ebe na wan na. Wẹ na tie ye vbe rhunmwuda ne ọ ke na rhie obọ ye obọ. Ọ wẹ iran vbe rhie emwi ne ọ ma gi ima. Ọnii ne ọ ta vbe ebe ne ọ wan vbe Psalm. Mẹ ma yo. Ọnii ọ vbe zẹ na vbe mudia, uwa kpa, uwa ye school ni. I miẹn u kalẹ kua, ẹmwẹ ye mwẹ vbene a mwẹ wẹ ya lẹ ne erha unu, ẹna ẹre iran ya gie ẹre. Uwẹ so. Moses ọgbọn na. Psalm na hin na, na te Psalm. Ah, avbe Psalm iran ya yi gbe. Ah, ẹ ma na ye church nẹdẹ vbe ẹghẹ ni, ma na fi ọgolo re. Ah, Psalm ni, ah, ọ ma gbe, ọ kha ghẹ, ah, ọ kha ghẹ ma gbe họ. Ẹmwẹ ye mwẹ bu mwẹ. U tie ebe u kalẹ kua ban, ẹko mwẹ rhiẹnrhiẹn, u gha wẹ vbene a guan na nian, okpudurhu ọre uwẹ. Rhunmwuda wẹ, mẹ ne erha, I ma yo, vbe ọkpa ọvbehe mwẹ, I vbe biẹ ye agbọn. Osanobua do ye ebe ya wẹ ruẹ. A mu uwẹ lẹ lẹre ban, ẹko mwẹ rhiẹnrhiẹn kevbe okhian si mwa. Wẹ sẹ, baba, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Uwẹ so mwẹ. I lu ẹvbo. Ọ te a khẹ wẹ, I ghi ma rre, ọ na yi ladian. Ọ ladian nẹ? Ghẹ yi ghẹ mi kọkọ. Ao, ẹ bẹrẹ ọkpa. Mẹ wẹ, I ka bọ wa ru ẹmwẹ kakabọ. Wẹ ovbi ọmọ ọkpa ni mwẹ, ne I ya gu agbọn rrọọ. Wẹ uwegbe mwẹ, uwegbe mwẹ ne I ya ghe vbe ẹvbo na. Wẹ wẹ, ekhian sẹtin mudia, wẹ na miẹn wẹ emwi ọkpa ọ do rhuan ruẹn, wẹ ekhian sẹtin wẹ. Eni u tama ruẹn wẹ, ọvbokhan ọkpa ni do ẹdẹ ya nọ. Ya wo wo nẹ, ukpọn. Baba, ukpọn ni si mwẹ deba ne ọ wẹ ne I ya sẹ, dia vbe ya yin egbe, ne I vbe ya yin egbe. Uwẹ ne imẹ lo na. Mẹ mu ne tailor nẹ. U mu ne tailor nẹ? Ii, mu nẹ baba. Wẹ wa mu ne lo baba. Wẹ wa mu ne tailor na. Gie wa lo dọ wa we wa. Ẹ ya mu. Do de ya na vbe miẹn wẹ te u fi mwẹ ero, ọ na guẹ ukpọn ni, ẹ lu ẹre, ya mu fua vbe iyoko owa, ya gbe ikpẹdẹ irẹn vbe evba, a i fi miẹn wẹ iyoko kan. Ẹ dẹ mu yeye, ọ ghẹ ọ kie gẹ. Baba, uwẹ ma, ọ ma vẹ mẹ, wẹ ya khare. Ọ ni je mẹ de mẹ wẹ ne irẹn lu ẹre. Uwẹ so yẹn, ẹ mi ya fẹ a tama ọmọ. Rhunmwuda wẹ, eke ne imẹ ota yi mwa, eke ne imẹ dẹghe, wẹ ne ọmọ, u gha hiẹn gedegbe, u ye dẹghe. Mọ ya. Ẹ lo, ẹ lo ukpọn ni. Ọ ma, I ma mu nẹ tailor, te I te ya fi wẹ o, I khian lu ẹre. Wa mọ ẹmwẹ. Ọ wẹ like daughter, like father. Orhunmwuda ẹmwẹ na, ye wa ye rriọ. Wan. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Tie ebe wẹ khian ọyẹn ghẹ. U gha tie ọ gha die. Baba, wẹ ne ẹ lu ẹre. Ẹ lo. Tie ebe tie khian. U gha tie ẹre. Ẹko gha rrie ẹmwẹ. Ẹdẹ mẹ tie egbe mwẹ na ma nọ. Kẹmẹ iye mwẹ dẹ mẹ. Eni ẹ lu ẹre. Mẹ miẹn wẹ vbe vbiẹlẹ ne I rre a dee. Ọ sunu re? Kọ. Koyọ. Kọ. ru uhunmwu. Erha mwẹ te vbe do uhunmwu mẹ nẹ, ọ ye ne ikpa wa ru mwẹ, ọ wa keghi rre ni. Abe, rhunmwuda ya wa gberra, I miẹn ruẹ, ya gberra, I miẹn ruẹ, ya vbe ne ẹmwẹ ruẹ ra wẹ, u rre owa. Mẹ ghe te egbe ma dede rran wẹ. Kọ. Kọ. Iwẹ ne I vbe sẹ emwa na, ne I vbe do ne ẹmwẹ, wẹ mẹ wa vbe ghọghọ ghi mẹ evba wẹ vbe owa vbe na. Kọ yọ, kọ ya wẹ vbọ. La, ye ukhunmwu, ye ukhunmwu ẹghẹ na na je na, ẹ na ya khuọnmwi yeye. Wẹ vbe ta na, kọ. Ọ ma na ya gẹgẹ miẹn ọse mwẹ ghẹ iyobọ. Ẹhẹn, ọ ma ro vbe. Ọse mwẹ, I ghẹ yo ghẹ rre ne ọ ghi sẹtin. Rhunmwuda ọvbokhan ọkpa ziro, ọ i gbe ivbi ẹre. Ee, zẹ ya ọvbokhan ikpẹgbe vbe ẹkpo, uhunmwu ibu ẹre yo. Osi ọmwa, ẹ ọ khama ọmwa wa kọ. Deghẹ ne etẹ vbene ima ne etẹ te ya ẹkpo ta. Sokpan ọkpa ne ọ na ghi ye na, ọse ruẹ ghi khama ruẹ vbe akọn ruẹ wia, oghian ọmwa ọ ghi tama ọmwa. Ẹ nọ wẹ, I wa ruẹ, ne u gia fan gie owẹ na, ọ ghẹ te ne I do ta ẹmwẹ na ma ruẹ. Wẹ, ne ọvbokhan ya fi ya kẹghẹ ne iran dee. Wẹ ọ sẹ nẹ, ne u rhie okhuo ọvbehe. Sẹ ya, ẹsẹ ugbo nian, wẹ ọkpa vbe otọ, wẹ ọkpa vbe ukhun. I miẹn ẹdẹrriọ na vbe umu iga yan ru, I viọ egbe nuan. Ukodugbo dede na, ukun iga ukun yan ru. Okhuo ọkpa vbe rre owa, eni sẹ uwẹ obọ, u do fi ugbọ, u khuẹn, u vbe gbe nene iga, ọ vbe sẹ ẹghẹ ne a vbe ya vuẹ uwẹ ke okhuo ọkpa ne ọ i wa rre nene owa nẹ. Ne u zẹ okan ẹre, wa ghẹ bu ima na nian, do ma vbe ne u vbe ye ẹvbo ne ọ rre ne ima gbe mwa, ra ẹvbo ne ọ dia ke ima. Okhuo ne ọ die egbe hia na, wa ka vbe gu ya, eya vbe rre ẹvbo ima na. Ne ọ ma rẹn vbe biẹ ghe, ọ vbe rrọọ, a gha miẹn uzo taba khuẹ, a ma rẹn ne ọ wẹ khia. Ne ọ ka vbe biẹ nene ghi vbe rre owa ọdọ, ọ vbe rrọọ. Ọ ma ọkhọre, a wa miẹn okhuo ne ọ ma gbe obọ ọmwa, a ya dọlọ emwi ọmwa yi. U gualọ ọkpa ne u rhie. A wẹ evbare ọ khian wa le khẹghẹ okiekie ugbo rre. Okpe ni o. Irẹn emwi ne u kha wẹ sọsẹ. Ẹ te ima ro ne na ya mwẹ ta na. Sokpan, ọvbokhan mwẹ ni vbe ọrha agbọn. I ru ẹmwẹ mwẹ. I ru ẹmwẹ sẹ vberriọ wẹ, emwa ọnii do rhie okhuo ọvbehe, ne ọ do la, ne ọ wẹ, aro ẹmwẹ ne imẹ ni, ne ọ do degu ẹre. Vbe mwẹ khama ruẹ, akọn ne ọ kpa ẹtọ kpa ye mẹ nẹ. Wọ na nian, ẹ miẹn ọmwa ne ọ ma ru ẹvbo ọvbokhan rẹn. Sokpan ọkpa nọ, ọ wẹ iziengbe kpe otọ gbe, ọ do si osi. A ma gu ma wẹ ẹmwẹ ọvbokhan. Sẹ ya, ọvbokhan mwẹ, ozobọ ne ọ kọ, ọvbokhan ozobọ ne ọ kọ, agbakpan, ozobọ ne ọ ka bẹ, uwẹ. Sokpan ọghe uwẹ, ẹ i ye vberriọ nian. Erha wa due na, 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 due na. Ne ọ ye emwi ne ọ gu ẹ mu, ọ ye kha wẹ, ọ vbe vbene egbe irẹn ye, a ma biẹ, wọ a. Wa zẹ okan ọtẹn mwẹ. Irẹn mu kha. Ya o. Ọ ma. Wẹ si. A dẹ miẹn ya gba. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. U ke rhie ne evba wa tie rre, ẹ o gha ru ẹ, u mu ẹsẹ vbe yi ta ẹre na. Ya o, ya, iyo nọ. Ọ ma, ẹ na zẹ, ẹ na yọn ni je vbe nọ ba, I wa vbe do ru ẹ, wẹ egbe ma te sa so khian mwẹ, ọmọ ọkpa ni ye, a wẹ ne I gba nọ ye ẹghẹ kere na. Gie aro ọriọ o. Wẹ si. Ẹkun na nọ. Ẹkun na. Mẹ ẹni na, te ọni si ovbi ogue ugbo, ọ na wa si na ye na. Kọ. Sayi. Wa ya, wa Josa yi. Dọmọ sa. Dọmọ. Mọ ọhọn sa. Ne ọ ghe uwu ga mwẹ vbe evba. I wa kpolo lele ore khian. Zẹvbe uhunmwu ne Osanobua gie mwẹ a die ẹvbo na. Ma mwẹ 3-day fasting na tie a wẹ. Osanobua ke hanmwa aro miẹn emwi eso ne ọ sunu vbe ẹvbo na. Ọma. Dọmọ. Ọ gha khuẹ ni biẹ khian miẹn obọ. Bọ. Epa, hia ne uwa dee. Odẹ ẹvbo ni na wi dee. Danmwẹ ọmọ. Erriọ uwa ta. A gha rhie ẹghẹ ne uwa gha dee pẹpẹpẹpẹ. Ẹ i rriọ. Iya. Ẹ i rriọ diọn. Wẹ okaro a? Wẹ okaro. Ọ zẹ ne I na khama ruẹ na wẹ ne u gu amwẹ unu vbe ẹvbo na. Ne okaro ne ọ rre, ọ mwẹ iyayi. Sapa buru, sapa, sapa buru. Ne okaro ne ọ rre. Ẹ miẹn emwi ọkpa ne ima ma miẹn vbe egbe. Sapa buru, sapa, sapa buru. Kere ma gede iwọn mwẹ rre vbe uko ni. Ọ wẹ te irẹn preach. Irẹn kpe orhu iyẹn ne ọ ma. Ẹ miẹn eke nọ, ọ wa duẹ, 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 duẹ. Ma ke rẹn sunu. Epa, alugha ghe pastor. Alugha gha. Alugha ghe pastor. Osa gi mẹ rre. Ohọn Osa ni kẹre kẹki mẹ, ma ọkpa. Wa danmwẹ yọ. Ẹdo wa rẹn wan, ọ bọ wa yọ kpin yo. Osa gha gie ọmwa wan yọ. Ayo. Ọ yi mẹ a dee na. Mẹ rẹn ne ọ gie uwẹ vbọ. Osanobua ọkọ dudu ne ọ yi mẹ vbe uwẹ, ọ gie mwẹ a dee. Iku eyọ. Ni do mu kpa ye ẹvbo na. Wẹ te danmwẹ ehọ mwẹ. Arinmwi wan, ọ bọ wa yọ kpio. Ọnii ne imẹ gha na vbene ọ saba bọbọ saba sẹ. Emwi ọkpa ẹrọ ne ọ ma sa mẹ lele vbe uwa, asọn mwẹ emwi lele ẹvbo ya. Asọn ọkpa, ọ vbiẹ ọ ma yọ rre. Udanmwẹ ọna, a ma emwi ne ọ wẹ, iyi evba ya gbọ ẹre na do muẹn, vbene a gha na nian, a ma vbene ọ ghi khian ma gbọ ẹre. Ne ọ kpọ gie eva vbọ, wa danmwẹ ọmọ, wẹ ne ọ re dare na, a ghe otọ rrie owẹ yi, ọ ya mẹ gu ẹvbo. Ẹtin Osa kpọlọ gbe. Iya, eni ma mwẹ ẹtin Osa. Osa gie mwẹ a dee. Ẹyin na wẹ, ọna vbe rre, ọ ma. Ọnọ na ghi wa rre. A ke rẹn ne ọ sunu. Vbene uwa vbe duẹ lele ẹvbo na, erriọ uwa vbe duẹ, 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 duẹ. Ogiasọn gie ẹre emwi. Ne imẹ khama uwẹ na, ẹre na wa miẹn wẹ ọ wa gọ ladian, emwi ne ọ wọn bi yo aro, ne ọ ghi fi asan o, irun irun, a wọ ya lẹ, irun irun. Ọ ya mwẹ gha dee na epa, ne I do guọghọ ẹtin ni wa. Osanobua gie mwẹ rre. Alugha rẹ ohọn Osa. Osa ne ọ gie mwẹ a dee, ẹtin ni ọ rhie ẹre mẹ nẹ. Ọ ya mwẹ a dee ne I do guọghọ ẹtin ni wa. Erriọ wa mu ẹmwẹ, mu aya edan. A khuẹ ediọn mwa, o a dee. I wi dee. A dee. A na miẹn wẹ ọnii vbọ nian. Emwi ya fẹ ne ọ viọ rre ukpọn ẹvbo ya ọ lẹ sia. A ya gie na khama ẹvbo Ẹdo wẹ ne ọ dee ne ọ do viọ. Ọ wẹ ẹvbo na, rẹn na la imọto rẹn khian la ẹvbo na gberra te irẹn khian gha miẹn aro. Ọna vbe do ọghẹ. Nọkpa vbọ, ọ ghi wa vbe rre, erriọ akpobọ rre ma, vbene uwa wa vbe duẹ na nọ, a ma rẹn ne ọ ru ọviọn. Ọ ghi na fian nene ẹgogo fiẹ, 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 fiẹ lele ẹvbo hia vbene uwẹ rre je na. Ma i khian ne ọ sunu. Ikhuo na wa ye egbe vbe ya fẹ, ikhuo ni dẹgbẹ, wẹ ne do tie ikhuo ne ọ dẹgbẹ. Ẹgọn na rhie lele hia, ọ mu ẹko ne ọ mu ẹko na. Ẹ i re ne ọ rre ọwọdọ ne ọ bọn mwẹ o. Ẹ i biẹka ne ọ ma he sẹ ne a wẹ ọ bọn mwẹ, ẹ a khu na khu ẹre. Wẹ vbe rre. Epa, epa, wẹ a bẹghe emwi ọyunnuan ua ne Osanobua gha yi mẹ o. Osanobua gha gie ọmwa tayo. Ma miẹn ohọn Osa ni kẹ hia, erriọ na sunu da na, erriọ nọkpa sunu da na, erriọ nọkpa. Mẹ lughan. Mẹ lughan. A gha guọ gie ọmwa uhunmwu fi, a ye ọghọ mọ sẹ ọre. Osanobua gie mwẹ a dee nẹ. Eve khirhikhirhi vbe ude vbe dan, ọ gba. Wa gua dunmwu dunmwu du, ọ ma gua dunmwu dunmwu du. A khuẹ, wa dee. Ne u do bẹghe Osanobua. A i miẹn emwi ọkpa ne Osanobua sẹtin ru, do danmwẹ Osanobua mwẹ ghe. Dọmọ. Emwi wa ni kẹ ye ta ẹmwẹ. Dọmọ. Dọmọ. Ikhẹ wẹ vbe a khuẹ o. Udiyi, ẹ i ma vbe wẹ. Ide, a ye eva wa tie esi mẹ ne owe a dee vbe caterpillar, a na ya esi mẹ ne da, iwerriegbe a dee, vbe ne imẹ na rẹn ne ọ sunu da, usun ọkpa vbe uwu uwa ne ọ ka rre. Ide. Epa, ikhẹ wẹ vbe a khuẹ, u a dee. U a dee vbe a khuẹ, u fi wẹ vbe ọvbokhan wẹ a dee. U mu a wẹ o, ikpẹdẹ a ma wa wẹ. Kọ. I mu a wẹ, emwa ya fẹ ne ọ mu a wẹ ya fẹ ya ghe. Uwa wa tie vbe stomach ulcer na. Wẹ church ni nian na gha bi. Vbene iran ye ọsẹ kua, iran vbe gbe iran rrie ebe ne iran tie oko wa. Gọmọ aba. Wẹ khian sunu vbe ẹdagbọn wẹ. Kọ, ma miẹn ohọn Osa ya ni kẹ ne u kha erriọ emwi sunu da na emwi sunu. Mẹ lugha Osanobua, Jesu Kristi, ọ wẹ ne iran dee. Zẹ vbe emwi dan nọ sunu, I khian khọn sẹ otọ. Osanobua, ọ khian gu mwẹ khọn hia. Osa gha gie ọmwa uhunmwu, ta rẹ. A i tama Osa, ẹ ne uwẹ ta ni, ẹ ne uwẹ ta, wa ya owẹ bẹghe emwi nọ, ehe Osanobua a dele yan iran ọkpọkpa. Onisi iran gha we, wa bẹghe, wa rẹn wẹ ohọn Osa ọ lugha, mọ Pastor Fire Fire a dee. Wẹ si. Osa gie mwẹ a die. Osanobua. Ọmwẹ ne Jesu, Osanobua gie mwẹ. Ẹhẹn, vbene I miẹn ighẹ ẹvbo na, ẹvbo na, ẹ Osa ni wa gie uwa rre. Osa kpọlọ gbe. Wa vbe yi ọvbehe. Osa ne ọ rre ẹvbo na. Ọ sẹ owa ne ọ rre. Ẹn. Ẹ o, Osa ne ọ ghe odua ọkọ dudu, ọ sẹ te ya fẹfẹfẹ, ke ne ọ rre ẹvbo na, ke ne ọ rre ẹvbo ya fẹfẹfẹ. Osa ni, I ma ga, irẹn ọ gie mwẹ a dee. Iran khama ruẹn ighẹ emwi esu, ẹ ọ rre ẹvbo na. Ẹ o, I ma kha vberriọ. Ẹhẹn, vbene I miẹn wẹ ẹvbo na, ẹvbo na wa hia rre. Ẹ, uwẹ wẹ Osanobua, ọ wẹ ẹvbo na, ọ wẹ mwẹ ẹvbo na, ọ ya gie mwẹ a dee. Kọ yi, wa kọ. Sokpan ọkpa nọ, ohan wẹ wa to. Vbọ? U gha ho na miẹn wẹ, iran ni kẹre ne ọ rrie ẹvbo na, iran miẹn uhunmwu ya kpa. Ohan wẹ wa to mwẹ, u wa werriegbe a rrie eke ne u ke dee. Ne a do miẹn wẹ u do gha kpa vbe usun iran ne ọ ka vbe rre ni, ne a do miẹn emwi ne u gualọ. Iye, ahun ọkpa họ ne ọ sẹtin danmwẹ Osa ghẹ. Ẹ o, ma miẹn pastor ye ahun Osa ne ọ ka vbe ni. I'm a pastor of different. Osanobua gha gie ọmwa uhunmwu ta yo. Rhunmwuda ẹtin Osanobua, ọ ru wẹ dagbọn mwẹ. Ọ wo ovbi mwẹ gha khian, I gu wẹ rọ. Ọ ya mwẹ a dee. Wẹ wa wẹ egbe sẹrriọ. Osa yan ẹtin. Osa yan ẹtin. Gu mwẹ gu ẹgun. Rhunmwuda wẹ, I ka ye obọ sẹ ekhae nuẹn ban. I na wẹ ohan ruẹ to mwẹ, ne u gha rrie eke u ke dee. Uwu du wẹ wegbe, igho wa mẹ te rrọọ ẹre. Wa i te rre emwi ne u rhirhi miẹn. Ẹhẹn. Emwi ne u rhirhi miẹn, u ye obọ da yo. Ọnii ọkpa ẹre ọnii tama. Wẹ sẹ ye, Osa yan ẹtin, gu mwẹ ne ọ vbe ọta kpa. Ahun ọkpa ho ta agbọn na, ne ọ sẹ Osanobua. Ẹtin ọkpa họ ne ọ ho ta agbọn na, ne ọ sẹ ẹtin Osanobua. Osanobua ne ọ yi mẹ, ọ yi uwẹ, ọ yi ẹvbo ya fẹfẹfẹ, irẹn ọ gie mwẹ a dee. Ma? Vbe ẹmwata. Ẹn, Osa yan ẹtin. I ka tama ruẹ wẹ, I'm a pastor of different. Jesu ọ gie mwẹ a die ẹvbo na. Osa gha gie ọmwa uhunmwu ta yo. Ọ ya mwẹ a dee. Wa ya miẹn ẹfan vbe eni Jesu. Eso vbe rrọọ nọ, na vbe ye uhunmwu khiẹ. A khian. Awa. Yakpa. Ma bọzẹ sẹ nuẹn o. Akọ. Ẹ o. Osanobua gie mwẹ a dee, ne wa ta na. Ohan mu mwẹ yeye, rhunmwuda ẹtin ọkpa ẹre ọ ta agbọn na ne ọ sẹ ẹtin Osanobua. Osanobua gha gie ọmwa uhunmwu ta yo. Ọ wẹ, call on my name, I will be with you. Ọ, eni Jesu I ya lodẹ. Ma miẹn ẹtin ya fẹfẹfẹ ne ọ rre ẹvbo na, Osanobua khian ye ya die owa. Vbe eni Jesu Kristi nọ ya. A vbe danmwẹ Osa ghẹ. A danmwẹ Osa, a danmwẹ, a danmwẹ Osa o, a danmwẹ, a danmwẹ Osa o, a danmwẹ. Ehẹn nọ o. Wa do danmwẹ mwẹ ghe, wa miẹn Osanobua lọ wa ya fẹfẹfẹ. Vbe eni Jesu. Ẹvbo ma na rhiẹnrhiẹn gbe nẹ nian. Ii, a i wa huẹn. Eni wa, wa dọmọ o. Wa dọmọ sa. Wa dọmọ. Wa dọmọ, ẹ jẹ avbe vbo. Wa dọmọ sa. Ohọn sa ghi. Fa wa ghe, ohọn sa. Ọna ebo tie Bible. Orhunmwuda ne ọ ma ya ru wẹ. Ẹ, vbe ya. Kọ. I wa kpo ohu lele ehian. Ovbi gha dia wẹ, pastor ọkpa wa rrọọ. Mẹ wa nọ, mẹ wa nọ. Ọbokhian. Wa dọmọ sa. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ. Ebe ne u mu obọ na. Ọkpọlọ. Ọna ebo tie Bible. Bible, ẹ. I wa kpo ohu lele ehian, I vbe deba na wa bẹghe uwa mwa, I na wo ke ne I vbe sẹ emwa ni do uwa. Uwẹ sẹ, wa tọ. Uwẹ sẹ. Dọmọ sa. Uwẹ sẹ. Osanobua ọ gie mwẹ a die ẹvbo. Rhunmwuda oni ebiebi ne ọ guan ẹvbo na. Iran bu sẹ ọmwa na agbọn ne ọ rre ẹvbo na. Iran bu sẹ emwa na agbọn ne ọ rre ẹvbo na. Osanobua na gie mwẹ a die ẹvbo na. Ọ ya mwẹ gha die. I mwẹ 3 days fasting and prayer vbe church. I khian, I ma khian ya ma wẹ, I mwẹ fasting and prayer vbe church. Ikpẹdẹ eha. Ikpẹdẹ eha. I mwẹ khama uwa ne uwa ya dee. Vbe ẹvbo ima na. Na do ne erhunmwu. Wa gha miẹn ẹvbo ni sian, ọ gha kie. Arhunmwu ọkpa ẹvbo ta agbọn na ya, ne ọ sẹtin dama Osa ghe. Rhunmwuda Osa ẹre nọ. Osanobua khian ghan iran ne Osa wa. Wa bẹghe ọnii sia, ọ khian kie wa. Ọnii vbe ẹvbo na. Ọ ya mwẹ sẹ emwa, ne I do tama uwa. Ikpẹdẹ eha, a khian ma wẹ la, wa bu mwẹ a die church. Wa kọ. Ma wa rre. Wa kọ. Dọmọ sa. Dọmọ. Isẹ ke uwẹ. Irẹn wa gie mwẹ. Kakabọ. Katikati, ma dan bun gbe vbọ. Iran bun gbe. Iran vbọ le hia kua. Osanobua, ọkọ dudu, irẹn yan ẹtin, irẹn gie mwẹ a dee. Ima khian do guọghọ ya. Osanobua gha de yan iran, oni si iran we wa. Oh, u wa dia wẹ re. Isẹ. Kọ. Uwẹ yọ ni khana wẹ, A die owu ga. Wa wa mu awẹ. Kpẹdẹ eha. A rrie evbare, a wan amẹ, na do ne. Kpẹdẹ eha, I rrie evbare. Ẹ o. Wa hia, wa hia. Ẹnẹ vbe odẹ, ẹ i ma ye. Dọmọ. Wa dọmọ. I a vbe so da ogodọ, ne I vbe gu iran guan. Ne ima ya dee, wa ke ima do le ru. Wa gha miẹn emwi ne ọ khian sunu, ọnii si iran khian we wa. Wa miẹn. Dọmọ sa, dọmọ. Akọ. Ẹwẹwẹ o. Ọyẹ, kojọ. Iran na odẹ. Mẹ nọ ye. Ẹdẹ ne I kevbe hanmwa. Wẹ wa wẹ mẹ. Ọ miẹn okpia. Ọ wa hanmwa vberriọ. Osanobua, wẹ ghẹ odẹ a tie ẹre. Odẹ nọ, ọ biẹ odẹ. Wẹ vbe miẹn egbe na. Egbe wẹ mẹ o. Ọ mwẹ ya wu. Ẹ i mẹ o. Iyobọ gbe mwẹ. Ọ na ukpọn ne imẹ mu ne iyobọ. Iyobọ do mu fi uwu ọghẹdẹ. Hey! Iyobọ gbe mwẹ. Iyobọ. Iyobọ gbe mwẹ. Eo, iyobọ. Iyobọ ma mu ukpọn. Iyobọ. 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 Mẹ wa ta, mẹ wa khama ẹvbo nian, mẹ ya khama ẹvbo ne imẹ ru. Iyobọ, Iyobọ, emwi hia ne imẹ wa ru, eni mẹ te ru wẹ re. Mẹ a tama iran, mẹ a tama iran te imẹ te a ye ukpọn na gbe uwẹ wa. Ẹwẹ ma ghi rhunmwuda nian, ẹhẹn nian, mẹ a ta, mẹ a ta. Mẹ a ta, mẹ a ta, mẹ a. Oh Lord my God. Oh Lord my God. Oh Lord my God. Deliver me. Deliver me. Deliver me. Deliver me. From Osabuyi. Uyobosa. Ima khian ye gue baba nọ. Amẹ emwa dan ne ọ rre ẹvbo na, a khian tama baba ne ọ gie ehọ ẹn yan ẹn. Osanobua khian gbinna igbinna ni ne ima. Emwi hia ne u la gbe ra, ne Osanobua do kie odẹ ni. Open your mouth and begin to pray. Liba kalaba. Open your mouth and begin to pray. Rakalabo sindobo. Rikalabo sandaba. Riko sandaba. Riko sendobo. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. And in Jesus' name we pray. In the name of Jesus. Baba nian nian. I gie ẹre Osanobua yan wẹ. In Jesus' name. Ranunu suakan. Open your mouth and begin to speak. Open your mouth and begin to speak. In Jesus' name we pray. Amen. Rikasindobo shakalaba. Malabo sandalaba baba. Riko sata. Rado baba nusuakwa. In Jesus' name. Pastor, what we say? Dẹdẹ yu ne uwẹ ka. Tama ivbi agbọn vbene u wo wẹ. Ra ne unu gu ivbi agbọn, ne u gu ivbi agbọn guọ vbene u wo wẹ. Osanobua, ọ da zẹ nọ bu, ọ nọ kpa vbe suẹn ọmwa Osanobua. Ai, Jesu, iye mwẹ, iye mwẹ, Baba, ẹko na, ọ da zẹ. Hi, Baba, ẹdẹ ne I ya ẹtin gbe ọmọ na, ye ẹtin ghọghọ. Ukpia wẹ na gbade Baba, ne I ke ma, ne I ke wa da ẹko na khian. Iran ghe mwẹ, uwẹ biẹ, wẹ biẹ, wẹ biẹ. I ta miẹn sa, I te, okay, mẹ sẹ, anu ki sẹ gberra nẹ. U da zẹ nọ bu Baba ne Baba la wo wo. Keke wa gha miẹn wẹ te iran gba Baba ne Baba la ọ, ya rran. Ne imẹ ke na gbe emọ na Baba ne Baba, ẹdẹ egbe wọ Baba ne Baba la wo wo. Baba la wo wo, egbe wo vbe ne da zẹ nọ bu. Iye, iye, ẹna orhiọn mwẹ, akhuẹ ọsẹ mwẹ rae, ẹna orhiọn mwẹ, akhuẹ ọsẹ mwẹ rae. Oh, iye, Baba o, Baba, yo, iye, iye, Baba ke tore na. Osude o! Osude! Iye, iye, ọna o, iye, iye. Ẹkun yan mwẹ. Baba o. Baba. Udazi. Udazi. Ẹkun. Ẹkun kpẹrẹ na khin. U la oghogho. Unu wẹ mẹ. Imẹ ke na mu ọmọ na sẹ otọ. Ikpia wa ye na ne I ya mu okhuẹn ẹko na khian. Mẹ ya ne ima ya gba hanmwa ọdọ, ima ya gba hanmwa. E ya biẹlẹ nẹ, mẹ ye mu ọghọ mwẹ khian. U la oghogho lahọ, ya gbe, u lahọ. Vbene I ya gbe, ne u miẹn vbe emwi ubiẹn mwẹ mu mwẹ o, ne imẹ ke na biẹ ọmọ na mu sẹ otọ. Wa lahọ oghogho. Ọna rre do rinmwian, ne I do rinmwian uwa o, wa lahọ. Odogbo wa gualọ mwẹ rre. Wẹ ni yi ma. Ọwẹ obọ gha izẹ kpẹvbe ẹkpo. Ibu ẹre. Ẹi na sẹ na. yayi wẹ. Emwi hia wa ma. Ẹ, uwẹ gba bẹghe mẹ nẹ, iyoko owa na. Ọkhọ yan iyoko owa, okpẹ na yan bi. Erriọ nọ. Kẹrẹ ma. Erriọ nọ. Wẹ ghe emwi hia ma. Irẹn vbe ọ gha. Ọtẹn mwẹ kọ. Ọ ye. Imẹ ọ rhie ẹre ye igho mwẹ. Na wẹ, ma do si okugbe. Da imẹ deba. I na bẹghe oko ni ebo. I na bẹghe pastor nọ tare na. Pastor ni. Ẹ nọ go ko mi lele ore yan ni. U ye mwẹ ẹro. Mẹ i wa de, udu mwẹ wa la egbe. Ọ, iran ni gogo mwẹ, iran rhie yọ, ọ gha fi ẹghẹ, ọ gha fi ẹghẹ. Ẹ i na wẹ, ni bu wa, wẹ vbe na wẹ. Ẹ gha. Iran rre evba. Mẹ nẹ ghi iran rre evba, ọ ya mwẹ. Ẹ gha mu. Ọ na khin, rhunmwuda ẹgogo ni, irẹn wa fi ẹre. Erriọ ọ ru mwẹ gudu, ikitikpe, ikitikpe. Awa, ẹ i ma na duan na, iro na miẹn wẹ, uwẹ vbene uwẹ hẹ, uwẹ vbene u ya gbe ẹre nian. Ne ọ wa di mẹ sẹ, vbene wa ya de vbe owiẹ na, odẹ ẹgogo nẹ ni fian, wa ẹgogo ni wowo na wẹ gbe wa. Ighẹ igbe ẹse a wẹ a, uhunmwu ọghẹdẹ ke ẹtin la owa. Erhunmwuda ọnii, Bible gha fẹ de vbe church gba, ọ rẹn wẹ mẹ ọ gbe kan. Ọ rẹn ghi mẹ ọ gbe kan. Ẹo, ọ wa mu imẹ yi dede vbe owiẹ na. Wa sẹ ọghe pastor nia ẹre. Ma wa deba ma na wa miẹn ogieva. Iran rhie obọ la owa, wẹ wa ye wẹ. U ye wẹ vbe iye mwẹ. Ọghọ ni. I tama uwa wẹ, ikpia obọ ne ogieva ni rẹn da mwẹ. Ene ni kẹ te I miẹn ọre. Ukha. I miẹn ọre o. A gbe vbene u gbe. Itota, odioko wa khuo na mwẹ ẹtin. Okpia mwẹ ẹtin vbe odiba. Ogieva na mwẹ ẹtin vbe odiba ẹre. Mẹ na tota odioko wa, odioko wa vbe ye. Odioko wa, ẹ yẹn ke na odioko. U ta ẹnẹ, u ta ẹnẹ. Erriọ nọ. Ọ khian lẹ emwi gbe. Ya ru nian wẹ rere tama owa, ghi ko rrọọ asọn nẹ, ne ima miẹn na rere sẹ evba. Erriọ wa nọ zẹ. Ẹrerhe kpa. Ẹrerhe kpa, mẹ ne ọghọ ni, ne ọ wa vbe si ọghọ ni, ya gha si, e ya kpa sẹ, e kpa sẹ a nọ tobọ ẹre. Wẹ yẹn, ọ gha ru vbe, ọ gha ru vbe na okhuo. Si ghẹ, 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 ghẹ. Wa kpa sẹ. Ọ wẹ si. Ami na vbe te nọ kẹ. Ọ gha sọ na wọrọwọrọ vbe nọ. Vbe ọ ghi mẹ o, ẹmwẹ pastor ni, ẹ i mẹ da ẹre di. Mẹ te mẹ ghi a miẹn obọ ya rre vbe na. Sokpan ọghe pastor ni, yo ni miẹn Bible. Nọ sọ a tie iyeke Bible. A gbẹn yan gba. Ẹ na vbe ye hẹ. Ọta rrọọ a. Amwẹ ọta ne ọ mu rre ọghẹ na. Imẹ ọta ni mu rre. Iyẹki vbe ẹdẹ nẹ na. Ọkpa. I ya di mwẹ iyẹki. Ọ na gu mwẹ guan vbene ọ miẹn mwẹ ẹki. Ẹ na tama ẹre, ọkpọ ne ọ gbe kan mwẹ. Ẹ na mu emọ ya didian. Wa họn ra. Wa họn ẹmwẹ ne ọ ta. Vbe ọ ghi mẹ? Vbe ọ ghi mẹ ne gbe uwa, gbe uwa? Oho sakpa ni a rrie a do ẹre, e ghi wa kpa aro ne otọ. I la unu wa di ne owa. I wa họn ẹgogo, kpogho, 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 wa fi werriẹ, wa fi werriẹ. I na wa lọ egberegbe, na do a rre ẹko owa, I ma ye fi rere la owa, erhunmwuda ọnii hia miẹn Bible ni fua. Wa tale, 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 ọ khian vbe ore. Khian miẹn Bible fua. Ọ wa ma vberriọ. A gha ru ẹvbo ne u khare. Ẹ u kpa ya ọhẹ bọ mu. Ọmọ ozi ya gba mu egbe. Erriọ nọ. Ọ ma sẹ lọdọ a ta lọ vbe na vberriọ. Vbe oho sa ni, ọ kherhe gbe. Erhunmwuda ọnọna. Khian miẹn ebe ne ọ huanrẹn fi fua. Wa gba ẹre vbene u tae. Ebe ne ọ wan ni, ọ gha fẹ dee. Vbene a na miẹn wẹẹ, ekhue i mu ẹvbo uwu ẹbu. Vbe ọghe ne ọ ye ẹki ne ọ rrọọ, ọ gha ọkpo ne ọ gbe kan ruẹn, zẹ vbene u tama rẹn. A gha ya uhunmwu lukodo. Uwẹ niẹn ra? E Maria, eniẹn. Iyo mwa wa do. Gbẹwa, gbẹwa. U gha tọ, u kpẹ iye ne ogiẹ ẹre. Uhunmwu ni gie ọre, uwa ẹre ne I khare ra? Ohan Osa ni gha rrie agbọn vbe arriamwẹ, ẹlẹvbo na dee. Iruo vbene I gualọ ẹre yi, u rẹn ighẹ ẹbe ne ọ wan ọkpa mẹ ghi miẹn, ẹbe ne ọ wan ọkpa miẹn ọre. I miẹn ọmwa ba ẹre suẹ la ẹgbo. Wa ghi mẹ ma hu ẹmwẹ emwa ni talọ vberriọ ni. I tie egbe ọnrẹn Osa ni, rhunmwuda iran do mu agbọn na rhia. I talọ ẹmwẹ iran, ọ do mu emwi ne ọ bun rhia. Ẹ na wa rhie obọ yọ, ẹ na khuẹ na sua ẹre la ẹgbo. Ọna ya mwẹ ta ẹmwẹ wẹẹ, a gha gie uwẹ uhunmwu ọkpa, u viọ ẹre sẹ eha ya ruẹ. Wa tọ kpẹre, iye ne ogie ẹre. Ọ fu wẹ egbe. I ya ye uwa miẹn amẹ ne ọ rrọọ vbe nodẹ vbe ẹvbo na. Ẹghẹ ne uwa ọghe irẹn na rre agbọn, ọ wẹ erha irẹn gbe ne ọ rre ẹko, irẹn gbe ne ọ kẹko dee. Ẹ i na si amẹ gbe ivbi ẹre, I na wẹ, ẹ miẹn otọ ladian ẹrinmwi. I na wẹ uwa mẹ ọ la khian. Rhunmwuda ẹtin ni, ọ gu ima vbene ọ khẹke. Iyo mwa wa do. Ma i khian kpẹvbe emwa na, rhunmwuda wẹẹ, gbẹwa gbẹwa, ẹre ọ tie ye iko na vbe ẹre na. Gu ima guan, emwi ne u tie ima ba. Ogie te ẹre wa tọ kpẹre. Emwi ne I tie iko na ba vbe ẹdẹ nẹ na, ọrọre ẹvbo ovbi mwẹ Iyobọ. Rhunmwuda vbene ọ ya rhie ọmwa ọya, ọ khẹke ne I biẹ vbe uki hin, sokpan ọkpa nọ, ọ wa ikpia agbalaka, ọ ya rrọọ vbe ẹko, ọ ya miẹn mwẹ emwi ne ọ gualọ ẹre yi. Rhunmwuda ọnii ghi sẹtin biẹ sotọ nẹ, I na wẹ emwi ne ọ ru mwẹ, erha I khian vbe ru ẹe. Rhunmwuda vbene ọ ru mwẹ, erha I khian vbe ru ẹe. Ọsẹ ne ọ gha ye owa ọdọ nẹ nian, sokpan ọkpa nọ, I khian kue ne ọ ye owa ọdọ. I kue ne ọ gu iwa ẹre o. I khian gu iran vbene I gualọ yi. I gie tọn mu vbe ẹho ẹre. Ọ vbe ya vbe gu iran, ọ vbe ga mwẹ vbene ọ vbe aro mwẹ mwẹ ko. Ẹ i rhunmwuda ẹre rre. Ọ ma vberriọ, ọ wẹ vbene u do ru mwẹ, erha I ra ru do. Ẹ u ya ẹe kha. Erha I ya ẹe kha. Zẹvbe awẹmwẹ ọmwa ni mwẹ nuẹn, wẹ ọre gbẹwa gbẹwa. A rhie obọ yọ, I gia ẹe kua. Vbe ọ ru ne esi kpogho ma na rre ẹn na? Ọ ma rre, rhunmwuda ọ gha mu egbe rre kpa ye owa rre, ọ ya mwẹ kpa sẹ rae. Ọ ma vberriọ. Ugbẹn vbe a miẹn wẹ ọ ma rre, I gha rhie emwi nuẹn, u ya rhie rrọọ ye odukhun. Banbanna nian, ẹgba vbe oko na, Iyobọ ẹre I ghi ya khian, I ke rhie ukhunmwu na ne ọmwa. Zẹvbe awẹmwẹ ọmwa ni mwẹ nuẹn, ẹ i ya na rhie nuẹn. Emwikemwi ne u rhirhi gualọ ne ọ ru nuẹn, ọ gha ruẹ nuẹn. U gha rhie ẹre, u ya dẹ ẹre rrọọ. Ke ẹre na kpa, I rhie nuẹn nẹ, a kha sẹ. Uwẹ sẹ, Iye ne ogie te ẹre, I gha ru vbene u khare. Iyobọ. Gbẹwa, gbẹwa. Iye ne ogie te ẹre, u gha sọ kpẹre. Ke ẹdẹ nẹ na ya fi ikpẹdẹ iran nọ. Ovbi ẹre iyobọ ne uwa mu rre, ẹ gie gberra o. Ne I ghẹ do fi ekhọe werriẹ. Wa tọ kpẹre iye ne ogie. Eban wẹ dee. Ẹguẹ iye ne ogie. Tota vba. Wa ru sin ne u ma na rre. Ẹguẹ iye ne ogie. Edogban dogban kherhe ke a rho odẹ. Ẹ gha nọ, emwi na sẹtin kpa. A te ya kpa vbe iko na vbe ẹdẹ nẹ na. I ma ho ne u miẹn mwẹ ne u ta yeye. U wa gbe ẹbu ne uwẹ nii. Gbẹwa, gbẹwa. U ye mu iyobọ rre vbene I khare. Ẹ gie gberra o. Okpia khian suẹn evbare na, ọ ke odukhunmwu na ma ye ọwunri ọ ke rriọ. Ọ wẹ je na ọ ke ototọ suẹn rriọ, ke ototọ vuẹ. Wa wa ne ọ wa mu okpia mu nọ. Ọ wẹ ko ma ye viẹn, vbene u rhie mẹ sẹ. Ẹmwẹ a ru unu ẹn ni ma rua wẹ. Ẹmwẹ unu ẹn ni ma guẹ. Ẹmwẹ gba ma ha unu ni. Rhunmwuda wẹ ma dọn okhin. Owu ọkpa kan wa ru mẹ. Owu ọkpa kan ru mẹ. Unu wẹ te gunna ni. Gunna unu da. Asagbo zẹ emwi. Wẹ ke ma kpa mọta na rrie odọ, u ya te gbe ẹmwẹ na. Ẹmwẹ ni khẹke uwẹ ye. Rhunmwuda ọkpa kọkun. Uwa mu owẹ, owẹ ọkpa kan, owẹ ọkpa kan, emwi na ya ghe wa gun. Uwẹ, a o yẹn wa nọ, yẹn wa nọ. U gha sẹtin miẹn nọ, ini ẹvbo ya, e gbọkọ gbọkọ ko ya nọ, ni mọ mẹ gu ẹvbo agbọn. Wẹ ọkhan ni wa sẹ ni, unu wa rrie ọghọ gbọn vberriọ. A rre agbọn, a rre ẹsẹ, dugbe emwi a ya ye. De emwi ne ọ ghi ru? Emwi ne ọ ghi ru? Agbera ọya, ọya ẹzẹ ọjọ era. De emwi ne ọ ghi ya ru? Ọ, vbene wa ghi ya ru rhunmwuda wẹ, eni mẹ nọ, eni a khuẹnniẹn. Eni mẹ ma khuẹnniẹn. Eni mẹ ọ khuẹnniẹn. Eni mẹ ọ khuẹnniẹn. Eni mẹ ọ khuẹnniẹn. Eni wọ khuẹnniẹn. Ọ khuẹnniẹn. Ma bẹghe wẹ nia. Eni mẹ ọ khuẹnniẹn. Ọ da egbe. Wa gbalọ ọghẹrẹ, wa zurhu ẹko, wa zẹ fian mẹ. Ọni mẹ. A i wẹ ne u mu rre nian. Wọ rrie ọghẹrẹ rhunmwuda wẹ ne a dọlọ agbọn yi. Wa yẹ kpẹ. Rhunmwuda ọkhin. Urho na gha, u lale, u rhie ikpẹn obọ, u si ya. U rhie uwa agbọn. Wẹ ma na ku erha mu gie iran. Ọ, umozo ne ọ ghi tosa khian ya gia wẹ. Wa khian gia. Wa khian ya gia. Wẹ a kha ko ma fun wẹ vbe ẹre. Uwa kha ko ma fun wẹ. Ẹra nọ. Rhunmwuda nọ. Ẹra nọ. Ẹra nọ. Wa rhie odo ogie na wa dun ma ni ra. I na wa mẹ, na ma enọ yan wa muẹn. Odo nọ khẹke ne okpia ke rhie ma. Ọ ya ko totọ rriọ. Ọ wa rriọ wa do rhie eso na ma yọ, ọ wa rhie eso. A sẹ yọ e. Rhunmwuda enọ. Ọ ye kha ko ma fi. Rhunmwuda nọ. Vbene uwa miẹn na, ukpọn ne u yọ na. Ekhọe, ọ si esọ na. Baba, ọtọ ni gbe. Baba, ẹmwẹ vbe ọ si esọ na, de ọnii nọ ya dun ma. Ẹ ra, ẹ ra, vbe gẹdẹgbẹ nọ. De nọ khin. Ẹ ra, vbe gẹdẹgbẹ nọ. Ọnii sẹ, ke nọ rhie ẹwẹ rre. Ọnii sẹ, ọnii sẹ, wa i gui. Wa ọnii sẹ. Arunọ gha rua wẹ, wa rrie uwa gbọ. Gbẹ wa gbọ. Abokhian. Ọ ka abọ wa kpama odin, vbene a na miẹn wẹ esikpo ghe ọ ka sẹ emwa khẹ ma hia ẹre na. Esikpo gho. Ọmọta ne u mu rre ra, ne ọ ya ruẹ rherhe rre. Ọta ne I mu rre, ẹre na khin ye ne ogie, emwi wa lahọ, wa fi iyobọ ẹmwẹ. Ọkpa ọkpa ni mwẹ vbe agbọn, ughegbe ne I ya ghe ẹre nọ, ọnii ọ zẹ ne I na rinmwian, iye ne u dia tọ kpẹre. Ẹgia ru, rhunmwuda wẹ, ọkpẹ ne u ke rhie ọghọ ọmwa, a gha vbe rhie ọwẹ o. Iye ne u dia tọ kpẹre, ne uwa rhie mwẹ, emwi wa ke miẹn, wa ke rhie mẹ mwa, I ma rhie ẹdẹ, ọ wa rra ka. Daka ru viọ yi. Ugbunu, epianpian. Azagbọn zẹ ẹre. Mẹ, azẹn ne imẹ mwẹ ya dọlọ ẹvbo yi. Daka ru viọ yi. A gha yi miẹn gha si iyobọ rae. A ghi ye umu ozo ne ọ gbe obọ na, ne ọ gbe obọ na, a ya gbuẹ nene ika. Iyobọ. A ghi gbe uwẹ nene ika o. Egbe wa gbe wa, o vbe ọta. Vbene a khian miẹn wẹ I khian mwẹ ọmọ vbe agbọn, ẹ ọ ye, la wo wo ye lugbe. Wẹ, agbẹ wa. Agbẹ wa ye. Agbẹ wa, agbẹ wa. Agbẹ wa. Ẹvbo ima, ẹ ya dọlọ. Ọyẹn viẹ mẹ wẹ ya ka. Ne uwẹ ru gboloko. Uwẹ ru gboloko. Eya ra ka wo gha wẹ. U gha miẹn viọ rre a? Ọghuẹ, uwa, elu wa dọkpẹ. Oghota. Wẹ, oghota. Esi kpolo. Oghota. Wẹ, gbe wa gbe wa, oghota. Oghota. Wẹ. Wa na miẹn wẹ ọvbokhan na, ọkpa iguagbọn mwẹ na, wa na miẹn wẹ ọ gie ọvbokhan na hẹ ẹvbo hẹ. Ne ọ ya ya agbọn lọghọ ẹe, ọvbokhan na nian, vbene ọ ya gu mwẹ guan, ẹ sẹtin vbiẹ vbe asọn, ẹ sẹtin vbiẹ vbe avan. Ọ wa ẹbọ kin ẹho, wa ẹbọ kin ẹho, wa ẹbọ kin ẹho, ugbẹn nọ a, ba, vbene a wọ ẹe. Hàn? U ma do danmwẹ owa. Deghẹ ne ọ danmwẹ owa, a zọ khian. Wẹ a zẹ, wẹ a khin, a zẹ wẹ vbe khin. U ma do danmwẹ owa. Hàn? Mẹ gha ru emwi ne iyobọ ru imẹ vbe ẹko. A ru ne ọ fẹ wọ ma, u gha ma sa ra vae. Ọ wẹ ikpia gbalaka ke biẹ ne emwi ne ọ ru imẹ vbe ẹko. Ikpia si mẹ ya lu iyobọ. Ikpia si mẹ ya lọghe iyobọ vbene I gualọ ẹre yi. Okhọ wẹ gha lọ wẹ yi. Okhọ wẹ, okhọ wẹ gbia. Okhọ wẹ ma. Okhọ wẹ nọ khin. Okhọ wẹ ma, a zọ khin. Uwẹ ma wẹ tin. Wẹ tin. Ẹ, mẹ tin. Fata nọ họn, ẹ, jata. Asọn imẹ ma mẹ ya dọlọ ẹvbo yi. Ọ wẹ ma. Ẹgbẹ ya ọgua, ẹgbẹ ya ọdẹ. Ọmọ ne uwẹ yin egbe biẹ. U gha wọ ẹvbo asọn, u gha wọ ẹvbo avan. Ọ lekeleke. Gi ma fata. Ha, u ma gie avbe Sudan ne vbe asọn nẹ na ke ta. Wa ta. Ọ họn ba vbo. Wẹ a zẹ. Mẹ a vbe tama ẹre a zẹ wẹ khin. Wa na miẹn emwi mẹ, emwi na miẹn, emwi na miẹn wẹ ne na zẹ wẹ khin. Ẹ wẹ khin. Odẹdẹ mu, ọ fia. Fia. Odẹdẹ mu, ọ fia. Fia. Mẹ te kue u kpa nẹ. Evba ni na vbe mu okiekie jọ nua. Na mu okiekie jọ nua. Asagbọn zẹ ni. Na wa ta nẹ vbe ohun na, ni mẹ wa ri kẹ vbo nẹ ni a ta gha. Ya ta unu na gbuẹ. Ẹ, ya ta unu na gbuẹ. A sẹ gbuẹ vbe agbọn. Du wẹ ya gbo, wo ya gbọn lọghọ. Owo ẹghẹ ya gbọn lọghọ. Na mẹ mu kpa mi na mi. Wo ma kpe mẹ jọ giẹ. Rhunmwuda azẹn ne uwẹ khin mẹ khin. Ọkpa kan ne ọ gu agbọn mwẹ ni oghe. Ẹ ne u gua ne u dọlọ yan mẹ wẹ, ọmọ ọkpa sọ mu hi, ẹ nọ. Ọ kha ni gua khian, ọmọ, a rhie ni mẹ, mẹ rhie azẹn ke owa rria. Mẹ rhie azẹn, gie ma so nẹ vbe ohọn. Imẹ ko na rhie ọgua. Gie ma so nẹ vbe ohọn. Mẹ ko na rhie ọgua. Ọ tua mu egbe, a zọ khin. A ye bọ ghe dẹgele gbe ima eva ni ma ka. U ya odẹ, mẹ rhie azẹn ke owa. U ya odẹ vbẹvbẹ, u ya odẹ uloko, u de, emwi ọkpa rre u ma, u tingbe. U tingbe, u tingbe azẹn mwẹ ma. Erriọ iyobọ esi mwẹ wẹ ladian. Wa gu wa da, ya sẹ odọ imẹ ghẹ na. U ya odẹ uloko, u ma ti yọ, u dẹ, u dẹ, u dẹ, u dẹ, u ma ti yọ. Ọmọ ni wa ye wa ikpia ya biẹ. I wa mu a ya zẹ ẹse ni, eva ni wa tota mwẹ ra. Ẹghẹ I kha ghi ye ọmọ na ya gu ya ẹdẹ mwẹ. Ọkpa ọkpa ni wa vbe mwẹ. Ne te ẹmwẹ iran wa mu imẹ, iran wa mu imẹ, iran wa mu imẹ. Ẹdẹ na rhie ma ẹdan, ẹdẹ ne agbọn lu vbe rọ. Ọ sunu ne ọ sunu nẹ na, ne iran mu, ne iran mu. Ne iran mu wẹ ne iran mu, dede ẹtin ta lẹ mwẹ. Ẹtin ta lẹ mwẹ. Hiu! Iyo vbe wa do. Iyo ne ogie te ẹre, wa tọ kpẹre. Ọ fuẹgbe. Ẹtin gha fi ukpe ma. Uyinmwẹ ne ọ ghi ye. Iyobọ ẹtin esi, ọ ma khuẹnnẹ mwẹ. Iye ne ogie te ẹre. Na wu wo ye rhunmwuda ọna sẹ ọmwa obọ nẹ. Ne u vbe gu mwẹ tie ẹre dọgha vbe khuẹnnẹ. Esi kpogho, ọ sẹ ne ọ ma na rre ẹre na. Wẹ, ẹrerre rre iko. Tie ẹre. Gbe ọ ma ghi khuẹnnẹ mwẹ. Iyobọ! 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 Ẹ sẹtin khuẹnnẹ, rhunmwuda u fi obọ gbe ye udo nẹ. Ukpọn ni mu nuẹn mu gie iyobọ ne ọ sẹ, ọ ma sẹ o. Sẹ iwẹ ni ghẹ, ni danmwẹ ruẹn ghe, a deghẹ u gele mwẹ ẹtin nii, zẹvbe emwi ne u ya rrie ova gbe ua gbe ua. Ẹtin ruẹ ma gba ghe iyobọ. Vbene ọ ghi ye na nian, I rhie ikpẹdẹ ọkpa ne ọ kẹre na nuẹn, ne u ya mu iyobọ rre. Vbe vberriọ, vbe vberriọ. Hey! In Jesus' name. Giẹgiẹ, suẹn aguan. Malaho sandala. Baba na ni aso akalia. Yes. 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 Fire! Uwa sẹ koko gbo ya nua, vbe ẹ ru? Ṣe ni vbe ẹ ru wẹ? Fire! Fire! In the name of Jesus. Man, ẹgiẹgiẹ suẹn akalia. Suẹn akalia. Makabosha. shakalaba. Rikabo sibo shakalaba. Malabo shakalaba. Ibo sha. Ẹ ma wa bu o. Ẹ kẹkẹ ra nunu wa. Ukpo rice, ọrugbe. Ozugbo, ozugbo rugbe, ozugbo. Avbe akpaka ya, iran rugba. Iran rugbe. Ania. Ẹ wo, Malabo shaka. Vbene Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. E network ọghe phone ma wẹ ni a ma na mu rre. Fire in the name of Jesus. Pastor Okare ma. Mo wa ma bi kẹ ne ọ wa zuzu la. Malabo shaka. Wa ta lọ yan vbe họ. Baba na nia, iran ni kẹ ni ho wa. Eho Osanobua ni a se. Uwa na nia kani ya. Vbene Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Libo kalabo. Pastor, utọ gbẹn, ọ fo egbe. Iran ni kẹ ni rọ wa ni. A kpolo iran fia dọghe ọghe dọn gbe. Iran fọtọ. Iran fọtọ fo nẹ. Iran yi ta. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. Iran fọtọ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Wa bẹghe wẹ Osanobua sọ vẹ iran egbe nẹ. Osa gha ta tọsẹ. Erriọ nọ. Osanobua ọ gie ehọ yan iran nẹ. Erha Osanobua de yan iran nẹ. Eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. In Jesus' name we pray. Amen. Libo kalabo, sidobo shatalaba. Ahun ọkpa rre emwa ne ọ ru emwi awa ye ẹvbo na. Emwi awa ni ne ọ ru ni, ọ keghi gẹdẹgbẹ. Ekhọe wegbe. Vbe emwa nana. Vbene Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Baba na nian, ye unu wẹ ka. Baba na nian, I gie ọrhọ Osanobua yan wẹ. Libo kalaba baba. Tobọ wẹ ladian ne u ye unu wẹ ta. Tobọ wẹ ladian u ye unu wẹ ta vbene Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. In the name of Jesus. Bakalabo sanalaba. Larry. In Jesus' name. Baba na nian, wa ladian ne u do ye unu wẹ ka. I, uru, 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 nusun. Fire in the name of Jesus. Come out. You know where to come. Vbene Jesu Kristi na. Awa gbuẹ. Makalabo sandalaba baba. Makalaba. Tama ivbi agbọn emwi ne u, eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Gẹgẹgẹgẹ, gha nunu ta. Wasia, wasia. Emwi awa ni nọ ghi da yi. Vbene Jesu, I command this baby to come out. I pray for everybody. Libo kalabo sana. Ọdọ ne u ma miẹn, kẹ na kọ wẹ miẹn ọdọ ni. Wa ya bọ mwẹ. Ma kalaba sandalaba. Mo mu ẹko nọ, ọ mwẹ. U gha mwẹ ne uwẹ. U miẹn u sẹ vbe obọ. Ọkpa nọ, emwi gu tie ruẹ, uyinmwẹ ruẹ ọ fi wẹ ne ẹvbo na. I kakabọ. Ogiẹ ni ne ọ ladian unu ruẹ ni, ne a na miẹn wẹ aro ye na, ovẹn ne ọ da ladian vbe owiẹ, ehe miẹn. Ya vbene u vbe rhie evbare mẹ, u wa filẹ ye uwu table mẹ vberriọ. Ẹ tie ruẹ vbe aro ruẹ, ne u na fi wẹ rre. Uwẹ ne Peter. Te u nọ wẹ ta emwi ne u mwẹ. Kakabọ. Ẹki ne uwẹ de vbe owa na wẹ ma rẹn. I gha rẹn tie ruẹ. Ẹki ne u gu ovbi ima ne okhuo do, u ma rẹn. Imẹ a so, ya viọ obọ khẹ, ọ ya so nẹ vbe ovẹn rre. I mu si erha iwan na. Ẹ ye fọn wa o, ovbi ima ne okhuo, ọ wẹ i gu do ẹki ne u do. Imẹ a so nẹ vbe ovẹn rre, I gha rhie obọ sẹ khiọkhiọ, I da so iwan. Ọna ne ọ ghi mẹ na wa rẹn nẹ ighẹ edu egbe ẹki. Ẹtọ ọ si mwẹ ọwẹ ladian. Ọ gha ta ladian, egbe mwẹ rrọọ ẹmwẹ na. Rhunmwuda, erha ne ọ rẹn ẹmwẹ na, irẹn khian rhian. Ọna wa gba vbe gbava ne okhuo na ya ta ẹmwẹ na ladian ne uwẹ, iran ta, iran guan. Ọ ka ta vbe okaro, I na vbe rẹn nian o, I na ya bọ. I gha ziengbe nẹ ne u gele guan. Ẹvbo na guan mwẹ. Ẹvbo na khian guan mwẹ. Ẹvbo na khian guan mwẹ. Ẹvbo na khian guan mwẹ. Ọma, ne a ghi ye na, I ghi ya bọ, I gha wẹ ne ọ wegbe. Ẹdẹ ọ na miẹn unu ya te na ruẹ ni, ọ khian na guan. Evba nọ, evba nọ. Evba, evba nọ, ya wẹ. Ọmọ ne uwẹ biẹ. In Jesus' name we pray. Amen. In Jesus' name we pray. Wẹ ti biẹ na rhie church. Malabo si to bo. Le ma se ba. Yeah. Mo wẹ ni je ma na guan. Malabo shaka. Ẹmwata. Àwọn ni ma se na ìwé bẹ́ẹ̀kì náà yìí ni mo ṣe. In Jesus' name we pray. Amen. Ẹvbo na ya fọ sẹ, ya tutu. In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Amen. Osa. Ọnise, Ọnise. That's okay. Ọnise. Ọnise, brother. Ọnise. Osanobua, ọ do sọ vẹ yọ. I ka tama uwa wẹ Osa gie mwẹ a die ẹvbo na, zẹvbe mi. Erriọ u khare. I ke khama uwa wẹ emwi da sunu, I na khama uwa wa dee. A na ma suẹn fasting. Ọ vẹ la ya gbe. Ọ vẹ la ya gbe. Vbene Jesu Kristi nọ yan. Wẹ, ne erha wẹ ọ si ọ ma na sẹtin biẹ, bu mwẹ a die emwa na. Eni Jesu Kristi nọ yan. Osanobua ne ọ rhie ọmọ ni ye uwẹ ẹko. Eni a wa ni nọ ghi da yi. Vbene Jesu, I command this baby to come out. I pray for everybody. Libo kalabo sana. Ọdọ ne u ma miẹn, kẹ na kọ wẹ miẹn ọdọ. Wa kalabo sanda la ba ba ba. Osanobua ne ọ sọ vẹ ye uwa egbe. Ẹghẹ Osanobua ni gie ye uwa. Baba na, in the name of Jesus, amen, I must expose you with fire. Amen. Wa ya tell me the apple when you are well. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.